Tide na di 24th de ɔf Ɔgɔst 2023. Ɔmɔs mɔnt afta di ilɛkshɔn? Aw mɛni dez afta di ilɛkshɔn? Ɔrayt, bɔt tide na Salon dɛt wi want fɔ kam le na tebul. Di dɛt, di kayn we we i de luk, ɛn wit ɔl di nyu ministri we di wej bil ɛn ɔl di trɔs trɔs we wi de pan. Budget Advocacy Network, BAN, se, duya, Salon gɔvmɛnt, dis trɔs trɔs, una wet fɔs ba. Una wet, una lɛf dis trɔs trɔs fɔs. Na dat wi go kam dil wit. Bɔt jɔs bifo wi de rɛdi fɔ go layv, na in wi si Bank of Sierra Leone tɔk sɔntin. Ɛn wi no se most ɔf wi na di dayaspora, wɛl, sɔm man nɔ kin tɔk am o, bɔt sɔm man kin du invɛstmɛnt biznɛs na Salon. Bank of Salon se sɔntin dɔn kam to dɛn atɛnshɔn we dɛn want mek mi ɛn yu fɔ no. I luk lɛk se, I don't know if it's too late, if na di sem kayn ɔf Motherland City, bɔt Motherland City, yu no, wi bin si in go na di State House, i snap wit di prɛsidɛnt, i gɛt awɔd. Yɛs, dat de in na bin ost dɛn, na in i kam skam pipul dɛn fɔ. Dis wan, i se lɛ pipul dɛn gi am mɔni fɔ invɛstmɛnt. Lɛ wi lisin to Bank of Sierra Leone dɛn prɛs rilis. Bank of Salon se dɛn atɛnshɔn dɔn kech wan kɔmpni we dɛn kɔl Flexi Group Limited Trade Company. Flexi Group Limited Trade Company. Na Jewel Junction, na de i de insay Fritɔŋ. Dɛn se dis kɔmpni ya, i de rɔn a skim we invɔlv swit tɔk, soliciting and accepting. I de tek mɔni frɔm pipul dɛn fɔ wetin? Pɔblik invɛstmɛnt. Flexi Group Limited. We a si am, na a se, udat na Flexi Group Limited? We a go chɛk, dis sem Flexi Group Limited, they are registered in the UK. Oke. Yu nɔ wetin a se? A se Flexi Group Limited, dɛn rɛjista na di UK. A bigin tink se, wet o, aw dɛn rich Salon? Fɔ se, yu no se di fɔs administreshɔn ɔf PAUPA, bɔku na di UK dɛn kɔmɔt. Fɔ se na dɛn bin kam ɔta. So misɔndastandin de, na in mek Bank of Salon kam. A se sɔntɛm o, lɛ pɔsin nɔ kam kot mi jisnɔ. Bɔt yu nid da say ɔf AAA kin tink. Bikɔs di fɔs 5 ia ɔf PAUPA, dat na bin England PAUPA. Yu want fɔ gri, yu nɔ want fɔ gri, i lɛf to yu. But what am I saying here? Na dɛn bin kam wit dɛn invɛstɔ, dɛn bin rɛjista, dɛn nɔ bin rɛjista, aw dɛn du am? Ɔ dɛn nɔ sabi dɛn o. Dɛn wan dɛn de jɔs rɛdi nɔmɔ se, e, bɔt bɔku pipul dɛn we kɔmɔt UK, dɛn de na Salon o, dɛn de pan rɔn gɔvmɛnt. Ɛn dɛnsɛf fala se, bɔt lɛ wi go. Na wi brɔda dɛn, na wi sista dɛn, na wi padi dɛn, na wi kɔzin dɛn. Lɛ wisɛf go invɛst in the name of investment. Na so wi tek rich ya. These are all questions. A de aks kwɛstyɔn de. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. Di Bank of Sierra Leone want mek wi ɔl no se i nɔ laysin di Flexi Group Limited Trade Company. I nɔ laysin. I nɔ laysin tide, i nɔ laysin tumara. Aw i manej ɔpret we i nɔ laysin? Na Salon man de go, i nɔ laysin. Dɛn i de du invɛstmɛnt biznɛs. Aw lɔng dɛn dɔn bigin fɔ du dis biznɛs we na naw Bank of Salon kech dɛn? Yu bin dɔn du biznɛs wit dɛn? Yu bin de plan fɔ du biznɛs wit dɛn? Yu dɔn ɛva yɛri bɔt dɛn? Na in mek bifo yu invɛst, please ask questions. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Bank of Salon se dɛn nɔ gi Flexi Group Limited no laysin fɔ du ɛni financial services na Salon. So ɛni biznɛs we dɛn de du na Salon, ya, ɛni biznɛs we Flexi Group de du na Salon, i contravene, i go agens Section 7(6) of the Banking Act of 2019, we se a pɔsin we want fɔ transact bankin biznɛs witawt a valid laysin ɔnda dis akt, i dɔn kɔmit an offence ɛn i liable for conviction to imprisonment for a term we nɔ go pas 10 years or to a fine we dɛn go mek equivalent to two times the amount of deposit we i dɔn kɔlɛkt in contravention of the act, or all two. Di two times di mɔni o, di jel o, i go go. And also Section 3(1) of the Other Financial Services Act we bin apin insay 2001, we se, subject to Section 8, no person shall carry on any financial activity unless da pɔsin de dɔn ol a valid laysin we na di Central Bank of Sierra Leone na in go gi am. Yu dɔn yɛri di akt dɛn, ɛ? So wetin Bank of Salon want mi ɛn yu fɔ no? Bank of Salon se, therefore, dis tampale biznɛs we Flexi Group Limited and Trade Company de pan, i illegal, i tampale, i lalapinta, i nɔ kɔrɛkt. Accordingly, dɛn se pursuant to Section 44(1) of the Bank of Sierra Leone Act, we da wan de na bin insay 2019, we na Section 7 and 6 of the Banking Act of 2019 and Section 3, bɔt na di sem tin una bin dɔn gi wi dis. Oke, of the Other Financial Act, the Bank of Sierra Leone direct se Flexi Group Limited Trade Company na Salon, immediately dɛn fɔ cease operation. Dɛn fɔ lɛf fɔ tek mɔni frɔm di pɔblik fɔ invɛstmɛnt, bikɔs Flexi Group Trade Company nɔ ol ɛni valid laysin fɔ da pɔpɔs de. Yu de yɛri? Bank of Salon se Flexi Group nɔ fɔ tek mɔni na ɛnibɔdi in an for the purpose of any investment. Dɛn kin se it's rather late than never. Bɔt ɔmɛni pipul dɛn we go dɔn fɔl victim to dis? Di Salon we a sabi, Trɔst mi, sɔmbɔdi bin de na Bank of Salone we de go kɔlɛkt mɔni na Flexi Group dɛn an. Di dil nɔ waka fayn egen. Na i se, "Awɛ, yu wet mi. A de tich yu lɛsin. Ya wi de klos ya." Yɛs. Sɔmbɔdi bin de we de kɔlɛkt sɔmbɔdi sɔmwɛ. If nɔto Bank of Salone o, if na di financial institution o, somebody was collecting money from Flexi Group. Usay Flexi Group kɔmɔt fɔs fɔ kam mek maynd fɔ kam invɛst in Sierra Leone without registration, without having license, bɔt i de kɔlɛkt pipul dɛn mɔni fɔ invɛstmɛnt? Bɔt di wan we na Motherland City we go snap, ACC kam gud, gud, gud. Na ACC se, "A, dis i pas wi o. I pas wi. Wi dɔn transfa di kes to CID." If yu yɛri bɔt Motherland City egen, if dɛn gi ɛnibɔdi mɔni, ɛn? A go kil kaw. Siriɔsli. Motherland City. Ɔl di pipul dɛn we dɛn kɔlɛkt dɛn mɔni dɛn. Di ACC bɔs, in de Harvard naw, i se i de stɔdi. I bin dɔn pul an pan Motherland City lɔngtɛm. I bin dɔn an ova am gi CID. So we am sɛf, dɛn dɔn sɛn am go Nigeria. Sins na anɔda frɔd biznɛs wi de tɔk bɔt. Ɛn? Di man we gɛt pas Amos nem, i dɔn go Nigeria bikɔs EFCC bin want am. Ɛn ACC bin prɔmis se dɛn go ɛp. Bɔt a op se i nɔ dɔn lɔs na CID. A nɔ se i dɔn lɔs. A se a op se. Ɔl wi fambul dɛn we put mɔni ɔnda. Dis na gɔvmɛnt in mistek. Gɔvmɛnt nɔ ebul kɔlɛkt dɛn mɔni dɛn de bak. Bikɔs i tan lɛk se sɔm pipul bin dɔn kɔlɛkt brawn ɛnvɛlop. Dɛn bin dɔn sheb di mɔni dɔn. Bin dɔn sheb mɔni dɔn. So aw i go kam pram pram pɔsin naw? A min, dɛn se, bɔt lɛ wi jɔs chuk di kes na CID. CID, da grɔn de nɔ fertile. Tin nɔ de gro de. CID grɔn i nɔ fertile atɔl. So if sɔntin nɔ de gro, wetin de apin? Nɔto day i de day? Rayt. Lɛ wi kɔntinyu. The public is required fɔ luk fɔ di Bank of Sierra Leone issued license we pipul dɛn we se dɛn de du financial biznɛs dɛn fɔ disple am. If yu go na ɛni financial institution, yu nɔ si dɛn put Bank of Sierra Leone dɛn license, nɔ du biznɛs wit dɛn. Na di wɔd dat o. So fɔ wi we de na di diaspora, we kin du biznɛs online, ɛn? Bɔt ya tɛl mi ba. Yu we de du biznɛs online, aw wi go no? Aw wi go no se dɛn gɛt Bank of Sierra Leone accreditation, license? Na in mi jɔs wan sabi. Bikɔs mi nɔ de de. Bɔt if a want fɔ invɛst, aw a go no? Bank of Sierra Leone, unasɛf fɔ gɛt sayn na una wɛbsayt we ilɛk na 1 milyɔn, nɔ wɔri nɔmɔ, una put ɔl de. As lɔng as wi fɔ ebul fɔ sach bay nem, we i go kam ɔp. Ya? So if yu si financial biznɛs, a wan du biznɛs wit dɛn, a nid fɔ go na di Bank of Sierra Leone website, we dɛn de list ɔl di institutions dɛn we laysens ɔnda di Bank of Sierra Leone. Dis na di 21st century. Ɛn? Na di 21st century dis. So a nɔ tink to se, ɛn wi gɛt a data-driven government. So a nɔ tink se dis i tumɔch fɔ aks ɔf o. Nɔto so? Unless, lɛ wi lɛf am de. Bɔt una tink bɔt dat. Bikɔs sɔm man kin se, "O, dat na tɔk dat." Nɔ, wi de gi solution bak. Nɔ tɔk nɔmɔ wi de tɔk ya, wi de gi solution. Na wan a gi so. Bikɔs wi na a famili na di diaspora. No mata wetin, aw dɛn luk wi, aw dɛn si wi, wi ɔlwez de luk awt fɔ wisɛf. So fɔ mek tins izi fɔ wi, we want fɔ invɛst na Sierra Leone without going there, bikɔs Bank of Sierra Leone se wi fɔ luk dɛn fɔ display. Wɛl, if mi nɔ de de, aw a go ebul si di display naw? Na in mek a se Bank of Sierra Leone fɔ gɛt am na dɛn website. Ɔl di registered company. I de izi sɛf, na u go de ɛp Bank of Sierra Leone? So ɛniwan we in yon ɛkspaya, wi de go rimaynd dɛn se, e, ya. Di software una de yuz, i fɔ simpli ebul tɛl una di wan we de ɛkspaya. Una ebul sɛn dɛn lɛta. Una ebul sɛn dɛn rimaynda, email. Automatically generated. As 1 month to di expiration date, i de sɛn am to dɛn. Se, e, nɔ fɔgɛt o, yu registration, i de ɛkspaya so, so ɛn so. I mek am izi fɔ una. Dɛn i de alert una. Yu si anɔda izi we fɔ lɛ wi gɛt ɔl di af-af mɔni dɛn we kin slip away. Ɛn? Simpul wan. We yu default, wɛl, yu sɛn di lɛta. Ɔrayt. Lɛ wi kɔntinyu. Yu se post ɔfis nɔ de wok na Salone. A wɛl, na we dan de fɔ lɛ post ɔfis wok? Yɛs. Na we da wan de fɔ lɛ post ɔfis wok? Ɔldo se, e bɔy, yu no, nɔto di mɛsenja na Bank of Salone na in dɛn go de sɛn fɔ go. Use the postal service. Ɛn? Oke. Lɛ wi kɔntinyu. Dɛn dɔn tɛl wi se wi fɔ luk fɔ display. If wi nɔ si, lɛ wi nɔ du biznɛs wit dɛn. The Bank of Sierra Leone de advays members of the public we engaging or seeking to engage any financial transaction bay we we dɛn go mek dipɔzit fɔ invɛstmɛnt wit Flexi Group Limited Trading Company ɔ ɛni ɔda biznɛs we de ɔpret such scheme without a valid license issued by Bank of Sierra Leone, yu de du so entirely at your own risk. Anɔda instityushɔn dɔn fel wi, ɛn naw dɛn de blem wi bak. Aw lɔng Flexi Group dɔn de wok? A nɔ sabi. Dɛn nɔ put am de. A nɔ sabi. Bɔt naw dɛn kam tɛl wi se jɔs bikɔs dɛn dɔn put dis pepa naw, we dɛn pul tide o, naw dɛn de se ɛnibɔdi we du biznɛs wit dɛn, yu du at your own risk. A no se na frɔm we dɛn pul dis pepa, bɔt trɔst mi, na frɔm di tɛm we yu dɔn du biznɛs wit dɛn dɔn. Yu dɔn du at your own risk. We min to se, most pipul we go dɔn tred wit dɛn pipul dɛn de, we dɔn gi dɛn dɛn mɔni fɔ investment. Na in dɔn so. Yu si dɛn smɔl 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 tin ya, na in de tɔn ɔf sɔm pipul dɛn fɔ invɛst na Salon. Dɛn kayn bad tin ya. Wi gɛt di financial institution agencies dɛn we fɔ enforce. Wetin dɛn de du? A tɛl yu se dis Flexi Group na palava na in kɔmɔt de. Trɔst mi se na palava kɔmɔt na ya, palava. Na in kɔmɔt ya. If nɔto bin palava, lay lay. Business as usual. Lɛ wi kɔntinyu. Bank of Salon se if yu du biznɛs wit dɛn, jɔs no se you are on your own. Dis pɔblik notis de go fɔ ɔl ɔda biznɛs we Bank of Salon nɔ sabi bɔt na Salon, we engage in similar scheme fɔ lɛf dis kayn dabaru biznɛs. Finally, di Bank of Salon want fɔ put to yu bak se di akshɔn we dɛn dɔn tek fɔ klos di operation of Flexi Group Limited Trading Company na fɔ ensure the safety and soundness of the financial system na Salon in accordance with the legal mandate of the Bank of Salon. Dis wan, di bank se dɛn tɔk am 24th August 2023. Yu de yɛri? Be careful. Be courteous fɔ du biznɛs na Salon. Bank of Salon se yu fɔ aks. If yu aks dɛn se, wɛl, a wan du biznɛs wit una, wɛl, una scan una laysin. Lɛ a si. Dɛn scan am sɛn am to wi. Aw wi de verify am? Wi kin ebul yuz EyeVerify? Na kwɛstyɔn a aks. Lɛ wi se naw wi rili wan du dis biznɛs. Wi aks dɛn se if dɛn rɛjista wit Bank of Salon, dɛn se yɛs. A se, wɛl, scan am, lɛ a si. Dɛn scan am. Aw wi de verify am? Bikɔs a de tink fɔ yuz EyeVerify. Can I? Or not yet? EyeVerify stil de fɛn dɛn we. Na di wɔd dat to Salon fambul. Lɛ yu nɔ go se jɔs naw yu nɔ bin no. Na in mek wi de na ya. Ɛnitin wi de bring am to yu notis. Wi nɔ de te de sɛf. Na in mek yu fɔ ɔlwez trɔst dis nɛtwɔk. Keep it locked here. Lɛ wi kam to Salon dɛt. $2.75 billion. United States dɔla o. Na in Salon dɛt dɔn rich. Wi external debt de 1.9. Di rɛst na di wan we wi dɔn trɔst frɔm kɔmashal bank, instityushɔn dɛn na Salon. Nɔ si wi de mek so. Na wi de trɔst tide. Wi de trɔst na dɛn we de trɔst insay os. Wi fɔ dɔn stat lɔngtɛm. Wi tray fɔ dis ɔdio we wi wan ple, wi tray fɔ klin am, mek am ɔl kayn we. I nɔ wok. Bɔt a go tray mi lɛvɛl bɛst fɔ mek yu go yɛri. Wi de kam wit fɔs Matthew Dingy. Dɛn frɔm de, wi go kam wit Abubakar Kamara frɔm Budget Advocacy Network. A se Salon dɛt na 2.75 billion United States dollars. Na in na wi dɛt. Ɛkstanal na 1.9 billion. I lɛf smɔl, i rich 2 billion. Wɛl, di dɛt we wi gɛt, da dɛt de na Lungi Bridge. Di ɛkstanal dɛt, i lɛf smɔl na Lungi Bridge. Lɛ wi tray. Tru Radio Democracy. If yu dɔn de fala Radio Democracy, dɛn de ya, di intanɛt nɔ de smayl on dɛn bihaf. Di intanɛt naw, di tɛknikal tim, I don't know. I don't know. Bɔt Salon na di ples we yu nɔ de ɔfa fɔ gi advays. Siriɔsli. Na di ples we yu nɔ de ɔfa fɔ gi advays. A gɛt redio steshɔn we a kin go we a de Salon. A nɔ no if di tɛknishan de, i tink to se a wan go tek in jɔb. I de du tin dɛn we nɔ rayt. A de tray fɔ kɔrɛkt am. I de se, "Yɛ, yɛ, yɛ, I know, I know, I know. Yeah, I know, I know, I understand, I know." Bɔt yu nɔ ɔndastand, yu nɔ no. "No, I understand, I understand. Yeah, yeah, I get am." So na in mek ivin naw, we dɛn de gɛt prɔblɛm, a lɛ dɛn kɔl mi, a nɔ de ansa. Bikɔs we a de de in pɔsin, we should have fixed it, ɛn yu nɔ go gɛt di prɔblɛm egen. A go sho yu dayrɛktli aw fɔ du am. Things can happen bikɔs na ilɛktrɔniks. Bɔt fɔ lɛ i de ripit over and over, no, something is wrong somewhere. Kebul de we una fɔ chɛk. Sɔmtin de we una fɔ du. Sɔmtin de. Bɔt di gay du am wan tɛm, i du am tu tɛm. Naw a se, o, oke. Wɛl, na fɔ di bɔsman, i go se, wɛl, na fɔ go na di tɛknikal rum, na fɔ lɛ dɛn ɔndastand. Lɛk, anyway, e, lɛ wi jɔs du wi na ya. Yeah? Lɛ wi jɔs du wi. Fɔ mek yu de yɛri wi so klia, i tek wi tɛm, i tek wi stɔdis. Wetin wi de du so? Di onli tin we nid naw fɔ ad fɔ lɛ i tɔn redio steshɔn na Salon na transmita. And nothing else. Nothing else. Na transmita nɔmɔ. Wetin dɛn gɛt na redio steshɔn? Miksa, dis, sawnd kad, this and that. Udat de yuz sawnd kad ɔl? Na in mek yu de yɛri wi so klia. A ivin mek di bɔs bay sawnd kad. I bay sawnd kad. Di gay nɔ gri kɔnɛkt am. A de tray fɔ ɛksplen to am wetin sawnd kad de du, the benefit of having sound card. A tink sɛf di ɔda ia we a go, a tink dɛn bin dɔn sɛl am. Dɛn se dɛn luk luk fɔ am, dɛn nɔ si am. Yu dɔn yɛri SLBC? E, Papa Gɔd. We yus? Yu dɔn yɛri we yus dɛn ɔdio? Come on. Lɛ wi de go nɔmɔ. Lɛ a lɛf am so. Lɛ wi de go. Bɔt na tru wi de dimɔkrasi. Lɛ wi lisin to dis. Yɛ? Na Matthew Dingy. Lɛ wi lisin. I difikɔlt, I know. Bɔt misɛf go tray fɔ mek di wan we misɛf ebul kech, a go mek yu ɔndastand wetin i de tray fɔ se. Today's engagement is really about updating your strategy in terms of how you want to reduce the costs and the risk of your existing debt portfolio. Aw yu want fɔ ridyus di kɔst ɛn di risk? Di kɔst ɛn di risk. Aw yu want fɔ ridyus am pan dɛt? Ɔrayt, sa, kɔntinyu. Also, how you want to, you know, design reforms in terms of how you go develop your domestic debt market. Reforms, domestic debt. Domestic debt na insay di dɛt we dɛn de tek insay Salon. Gɔvmɛnt ɔf Salon, yɛs, dɛn de trɔs insay Salon. Wi gɛt domɛstik dɛt, wi gɛt ɛkstanal dɛt. Lɛ wi de go. Once you do that, you'll be able to manage your debt stock efficiently. If yu du wetin Matthew Dingy de ɛksplen so, i se yu go ebul fɔ manej yu dɛt. Ɔrayt. Mek wi tɔk bɔt aw impɔtant dis ɛngejmɛnt bi at this particular time. Okay, this engagement is so important that, one, it is key as a government, even in the Debt Management Act of 2011, we're supposed to update the medium-term debt strategy. Dɛn gɛt an ɛngejmɛnt. Ɛngejmɛnt, i go gi rizɔlt? Ɔ na fɔ lɛ wi jɔs tik di buk se, e, bɔt wi bin ɛngej. Wetin dɛn de tɔk? Wit ɔl di vɔysiz, wit ɔlman we de tɔk, dɛn de lisin sɛf? Ɔrayt. And also, it's a key requirement under the PEFA, or Public Expenditure and Financial Accountability Framework. Di Public Expenditure Framework, na ki criteria de, a tɛl yu jisnɔ, fɔ gɛt di ɛngejmɛnt. Ɔrayt. We yu fɔ du yu MTDS, there should be an existing MTDS. Ɛn if, as I mentioned, nɔto jɔs fɔ du an MTDS we i nɔ consultative. Nɔto fɔ du an MTDS we nɔ consultative, bikɔs da say de lo. A nɔ no if yu de yɛri. You have to bring all of the players and consult, and you have to design. Yu gɛt fɔ bring ɔl di pleyas dɛn, dɛn yu gɛt fɔ dizayn. Design and also follow the steps, eight steps. Fala et stɛp dɛn. That are needed to have an MTDS. So we nidɛd fɔ gɛt di MTDS. So na in mek wi gɛda na ya tide. Normally, engagement. I se na in mek dɛn gɛda tide, dis ɛngejmɛnt. Insay di Ministry of Finance anawns na di current debt. Oke. Wet. Outside di kɔntri. Yɛ. Fɔ dis patikyula financial year, wetin na di dɛt we di kɔntri gɛt? Fɔ dis patikyula financial year, di kwɛstyɔn aks se, wetin na di kɔntri in dɛt? Both local and international. Okay, so the current stock of public debt for the country, wi tɔk bɔt domestic debt, na in dɛn de kɔl lokal. Domestic debt, na in yu kɔl lokal. And then international, wi de kɔl am foreign debt. Or Internationally, se wi de kɔl am foreign debt. External debt. Or external debt. We yu sɔm ɔl tu togɛda. We yu put ɔl tu togɛda, yu de gɛt a total of 2.7 billion US dollars. Yu de gɛt a total of 2.7 billion US dollars. 2.75 billion. Aha, i dɔn kɔrɛkt am naw. 2.75 billion United States dollars. US dollars. Na in na di total dɛt we wi gɛt. Na in na di total dɛt we Salon gɛt. Of that, wi gɛt di external debt we na di wan we wi kɔntrakt frɔm, ikɔnɔmist dɛn kɔl am frɔm non-residents. I se wi gɛt di external, pan da 2.75 biliɔn de, wi gɛt di external debt we wi kɔntrakt frɔm. Wi kɔntrakt am frɔm pipul dɛn we nɔ de na Salone. We nɔ de na Salone. Dat na external debt out of Sierra Leone. Yu go either to the multilateral institutions lɛk World Bank. I se na dɛn wan dɛn de, na di mɔni dɛn we wi kin trɔst lɛk World Bank, or IMF. IMF. Kɔntrakt di debt. And also yu go to bilateral institutions dɛn lɛk the government of China. Lɛk China, ɛgzampul, i kɔl lɛk kɔntri dɛn lɛk China, wi trɔst frɔm dɛn. Or yu go to other bilateral countries. Ɔ ɔda kɔntri dɛn we wi gɛt bilateral relationship wit. Yu no, dɛn yu kɔntrakt external debt. We yu put dɛn ɔl togɛda, i kam to 1.9 billion. So di wan dɛn we na out of Sierra Leone, di external debt, we yu put dɛn ɔl togɛda, i se i kam to 1.9 biliɔn. So di rɛst frɔm di 2.75 minus di 1.9, dɛn na wi domestic debt. So di rɛst, di 2.75, na 1.9 biliɔn. Na in na di external. Ɛnitin we de de egen, dat na insay Salone wi trɔst am. Dat mins na wi tek frɔm pipul dɛn we de insay Salone. Na in Salone gɔvmɛnt tek frɔm pipul dɛn we de insay Salone. Lɛk udat dɛn so? Or from commercial banks. Commercial banks dɛn. So that is really the debt profile. But a gɛt So na di debt profile da wan de. to mention that this debt profile na of the total public debt. But I se di debt profile na total public debt, ya? Really for the medium term debt strategy we wi de du. Di medium term debt strategy, na in na da MDTS, medium term debt, MTDS, medium term debt strategy. Wi de ɔlwez exclude the senior debt. And Dɛn de exclude di senior debt. Dɛn de exclude di senior. Yɛs, dɛn de exclude di senior debt de. The senior debt na IMF debt. Di senior debt na IMF dɛn debt. Dɛn de exclude am de. It's excluded because IMF debt is already governed by their own safeguards assessments. IMF debt is governed by IMF dɛn yon, IMF ɛn World Bank dɛn yon safeguard we dɛn de yuz. Yu no wetin na dɛn safeguard? Bra, una pul subsidy. E, una du dan de yanda. E, una du dan de yanda. Dɛn na fɔ dɛn debt. Yu nɔ yɛri am? A no se i de lo, bɔt yɛri da pat de bak. Governed by their own safeguards assessments. Dɛn yon safeguard assessment. Na mek yu si dat tɛm wi aks fɔ wetin? Dat extended. Dat extended. Dɛn se no, wɛl, una nid fɔ du A, B ɛn C. Na so una go du. So dɛn dɛn de gayd dɛn yon debt o. Dɛn nɔ jɔs de lɛf am so. So na in mek dɛn se dɛn na senior debt. Dɛn nɔ de miks am. Bikɔs gɔvmɛnt nɔ gɛt se pan IMF debt. IMF na dɛn de tɛl yu se, wɛl, na so yu fɔ du, na so yu fɔ du, na so yu fɔ du. Di rɛst we gɔvmɛnt in gɛt pawa ova, na in dɛn de go sidɔm pan ɛn dɛn mek dat medium term strategy biznɛs pan. Bɔt IMF yon, IMF, World Bank, no, dɛn nɔ. Nɔ pɔsibul. Na dɛn de tɛl yu wetin dɛn want yu fɔ du. Ɛn? So IMF debt, in fact, bifo IMF gi yu mɔni, yu no, it's actually an insurance or I se bifo IMF gi yu mɔni, dɛn nid fɔ gɛt an insurance. Assurance. Ɔ an assurance. Na in bi se insurance, yu tɔk am, assurance. Bifo IMF gi yu mɔni, dɛn nid an assurance. Oke. That others should give you money. Because if yu nɔ ebul gɛt IMF financing, then it's an indicator of some risk. I se if IMF nɔ trɔst yu mɔni, we bi se yu na risk. E, Papa Gɔd. Yu si aw i de, ɛ? Yu fɔ trɔst frɔm IMF ɛn yu fɔ dans to dɛn tin. Bikɔs if dɛn nɔ trɔst yu, dat min to se yu na ay risk. Hey, IMF, yu trɔst wi o, yu nɔ trɔst wi o, wi a ay risk. In yu debt. So if yu de gɛt continuous disbursements, so na in mek in di medium-term debt strategy, wi de exclude IMF debt. I se na in mek, bikɔs IMF dɛn gɛt dɛn yon plan. So na in mek we dɛn de pan dat medium-term strategy, debt strategy, nɔ, IMF yon nɔ miks de. Aw yu go go, yu wan diskɔs, oke, lɛ wi se, dɛn go se, yɛs, lɛ dɛn put di IMF ɛn dɛn wan dɛn de dɛn yon, bɔt lɛ dɛn put am. Dɔn dɛn se, wɛl, na so wi go du, na so wi go du. IMF kam se, na wetin? Na u una go sidɔm fɔ? Ebul una kɔmɔt am ya. So na in mek dɛn nɔ want da wisdɔm de. History of debt dɛn na dis kɔntri, na di ayɛst dis kɔntri dɔn ɛva gɛt. Wɛl, as So dɛn aks am se, wet o, wit ɔl di debt dɛn we de apin na dis kɔntri, na di ayɛst dis we wi dɔn ɛva gɛt? Wetin i se? The percent of GDP, no, this is not the highest that the country. I se this is not the highest if yu want tek am by the percentage of wi GDP. Tru tru, Martin Dingi, dis nɔto di ayɛst if wi want tek am bay di GDP tru tru. Oke. Country has ever gotten. And that is why I, in my presentation, I gave you the debt trend from 2006. I se na in mek i gi di debt trend frɔm 2006. We found out that during that period, it was called heavily indebted poor countries. I se dɛn bin de kɔl wi heavily indebted poor country. Na de wi bin fɛn wisɛf, Salon. 2006. Heavily indebted poor country. Wi nɔ de de egen. Initiative. So the debt stock was way above 100% of GDP. I se da tɛm de, wi debt, i bin pas wi GDP. In figures, i ay rayt naw. In figures, in numbers, in amount, i ay. Bɔt we yu wan mek am to wi GDP, bikɔs dis wan, a tink dɛn se na ɔp to 76% ɔf wi GDP. I de tɛl wi naw se insay 2006, wetin wi trɔst, i bin pas wetin di kɔntri gɛt. Wetin wi trɔst, i pas wetin di kɔntri gɛt. 2006. Bɔt naw at least na 76%, so wi stil gɛt smɔl. So this is not really, so when you measure really debt stock na in terms of percent of GDP. So the debt stock bin dɔn ivin rich 119, 120% of GDP. I se trade, di debt bin dɔn rich 119, 120% ɔf wi GDP, we min to se ɔl di mɔni we Salon gɛt, i nɔ du sɛf if wi wan pe di debt. Before 2006. I se dat na bin bifo 2006. When dɛn bin gɛt fɔ cancel, you know, the country in debt in December. So da tɛm de, dɛn bin cancel di kɔntri in debt insay December. So this is not the highest stock. So dis wan nɔto di ayɛst. Of debt in the country. There's an increase, you sef go attest to that one day, in terms of taking debt from foreign and both local. Dɔn di ripɔta se, nɔ, bɔt inkris de o. Jɔs lɛk aw a tɛl yu so, in the numbers, inkris de de. If na pan nɔmba nɔmba, dis na di ayɛst. Bɔt i nɔ gri tek am go da we de. I tek am go di GDP we. Wetin na di tin dɛn we rispɔnsibul as di ministri lɛk dis fɔ se dis na di tin dɛn we rispɔnsibul mek Salon de go awt de, de go lɛnt mɔ mɔni? I aks am se, wɛl, wetin mek Salon kin go lɛnt mɔ mɔni? Wetin na di tin dɛn we rispɔnsibul? Na one of the persistence of the shock. I se na bikɔs di shɔk pas mak. Di shɔk i pas mak. Yu no ush shɔk i de tɔk bɔt? Shɔk na sɔntin we actually yu ɛkspɛkt fɔ lɛ i kam ɛn dɛn i go bak. I se shɔk na tin we yu ɛkspɛkt fɔ lɛ i kam ɛn lɛ i go bak. Dɛn i stabilize. Dɛn i stabilize. COVID-19 na shɔk. Ukraine wa na shɔk. A nɔ tink se di Wagner Group in bɔs we dɛn kil na shɔk o. Wɛl, dat na di... Ɔrayt, na de wi go lɛf Martin Dingi. Director of Public Debt Management Division at the Ministry of Finance, Martin Dingi, dɔn ɛksplen gi wi ripɔt. I dɔn ɛksplen dɔn. Wi dɔn yɛri. Matthew Dingi dɔn ɛksplen dɔn. Wɛl, naw lɛ wi kam wit Abubakar Kamara. Insɛf di ɔdio, bɔt sɔmsay klia, sɔmsay nɔ klia. Wi go tray. Budget Advocacy Network, dɛn kɔɔdinetɔ, wetin insɛf wan rɔb mɔt pan dis wi dɛt we dɔn rich 2.75 billion United States dollar, we wi de lan se na lɛk 76% ɔf wi GDP. Ivin do Matthew Dingi dɔn tɛl wi se if yu de kɔmpia to wi GDP, dis nɔto di ayɛst. Bɔt if yu nɔ kɔmpia to wi GDP nɔmɔ, dis na di ayɛst pan mɔni. Ɔrayt. Luk awt. Wi de luk at Salone debt situation, ɛn earlier yu bin de lisin to Matthew Sandy, Director of Public Debt Management at the Ministry of Finance. Ɛn ɔlso insay di studio, a want fɔ wɛlkɔm Abubakar Kamara egen, in na di kɔɔdinetɔ Budget Advocacy Network, BAN, we na Network of Civil Society on PFM Issues, we na Public Finance Management. Gud mɔnin, wɛlkɔm to di program. Gud mɔnin, Salone. Good morning, Musa. Good morning, 98, and good morning to the people of Sierra Leone. Tide wi de luk at debt issue na Salone, and if you look back at the activities of the Budget Advocacy Network, BAN, una bin dɔn lɔnch di public debt cancellation campaign. Bɔt bifo wi kam to dat, wetin na una yon take on the debt situation na Salone? Wetin na Budget Advocacy dɛn take to dis wi $2.75 billion we wi dɔn trɔs na Salone? You know, firstly, public debt nɔto bad tin. Public debt nɔto bad tin. Ɔrayt. Wetin egen? Na wan instrument we gɔvmɛnt de yuz we dɛn gɛt a gap in terms of the revenue. We gɔvmɛnt de yuz we dɛn gɛt gap in terms of revenue. Di mɔni we de kam insay, we i nɔ du, yu de go trɔs. Yu no, jɔs lɛk we yu de na yu os, yu gɛt yu plan, ɛvritin yu wan du, yu gɛt yu salari we de kam, bɔt yu luk at se yu expenditure rili bigger than wetin yu de kɔlɛkt. So it's either yu go beg, dɛn gi yu free, dɛn kin kɔl grant, ɔ yu go trɔs. Yɛ. Simple breakdown. Wetin de kam insay nɔ du, yu either go beg, dɛn gi yu fɔ natin we na grant, ɔ yu go trɔs. So na a fiscal tool for finance development activities. And we at Budget Advocacy Network, wi gɛt difrɛn take on the public debt aspect. Di health, sɔntɛm wi de chaj awa taksi fɔ go lɛf wi pikin na skul. Bɔt if yu rich a situation we tin dɛn difikɔlt, bikɔs yu se, bɔdi, a mi pikin, a fɔ go tek gɔvmɛnt bɔs. Bam. So Budget Advocacy, a tɛl se di intanɛt nɔ bin kɔrɛkt na 98.1. So naw i de gi solution dɛn we i fil to se go wok, bɔt we dis gɔvmɛnt nɔ de gri fɔ yɛri wɔd pan. So i mek ɛgzampul se if yu na papa na os, yu si se yu dɔn bin de shɔt tin. I se yu bin chata taksi fɔ yu pikin fɔ go skul na mɔnin. Bɔt we yu si se di mɔni nɔ de kam lɛk aw i bin de kam egen, yu expenses dɔn de bit wetin yu de gɛt, yu income. I se yu go tɛl yu pikin se, "E, bɔbɔ, tumara go tek gɔvmɛnt bɔs. Fɔ naw, wi nid fɔ kɔt dɔŋ." Yɛs. Ɛn Krio dɛn kin se dig ol, kɔba ol. Wi nid fɔ kɔt dɔŋ so dat, yu no, wi go ebul adjɔst wisɛf insay dis os. Da taksi we a kin aya, i nɔ de kam fɔ yu na mɔnin. Kech di gɔvmɛnt bɔs. Dat na wan. Wetin egen? Da mɔni we a de aya taksi, lɛ i rili ridyus. Di mɔni we a de aya taksi, lɛ i ridyus. So gɔvmɛnt fɔ rationalize the expenditure. Gɔvmɛnt fɔ rationalize the expenditure. Dɛn nɔ sabi da wan de. For example, overseas traveling, wi si di recent report from the Accountant General. Overseas travel, for example, Budget Advocacy de se, dɛn si di recent from the Auditor General in ripɔt. I ɔlmos dɔbul frɔm las ia. I ɔlmos dɔbul frɔm di las wan. Overseas travel. I mean, for God's sake, we are not saying dɛn travel nɔ impɔtant. I se, I mean, for God's sake, wi nɔ se di travul dɛn nɔ impɔtant o. Bɔt gɔvmɛnt nid fɔ rationalize am. Bɔt gɔvmɛnt nid fɔ rationalize di travul. Bɔku gɔvmɛnt ɔfishal dɛn de yuz fɔs klas. Bɔku gɔvmɛnt ɔfishal dɛn na fɔs klas dɛn de yuz. Fɛn we fɔ ridyus sɔm ɔf dɔz tin dɛn de. There are times the action of yu we de manej resources de ɛp fɔ bring confidence between you and the citizens. I se sɔntɛm dɛn de, di akshɔn we yu we de manej di resources de du, i de bring confidence between you and the citizens dɛn. If tins ad, yu de pa, dɛn bin de gi yu fo lɔmp bif na os. Yu se, "Nɔ, oke, naw lɛ a it wan lɔmp bif. A go stil it." We tins ad, dɛn bin de gi yu fo lɔmp bif, yu se, "Wɛl, rayt naw, tins ad o." Nɔ, we tins bin fayn, dɛn bin de gi yu fo lɔmp bif. Naw tins ad, yu se, "Yu no wetin? Una gi mi wan. Lɛ wi ridyus am." Ɛn? Ridyus ɔn dɛn expenditure. So gɔvmɛnt fɔ rationalize expenditure. Again, of course, wi si di wage bill, as I mentioned from the 2022 annual statement of account, the wage bill and other benefits alone take 54.9% of domestic revenue. Wetin wi de kɔlɛkt, 54.9% na fɔ pe salari dɛn nɔmɔ. Bɔt wetin wi de kɔlɛkt na Salon o, 54.9% fɔ pe salari. Salari o. So usay di fri ɛdyukeshɔn de kam? Usay di agrikɔlchɔ de kɔmɔt? Usay ɔl di tin dɛn, di big five? Usay wi de pul di mɔni fɔ spɛn pan am? We 54.9% ɔf wetin wi de kɔlɛkt alon. Na in mek gɔvmɛnt angri fɔ taks. Dɛn nɔ de ple fɔ taks. Only taks. Af ɔf wetin dɛn de kɔlɛkt na di kɔntri na fɔ pe bak. Hey, yeah. Di wage bill. Which means se, so ɔl dis we a de tɔk na in the context of rationalizing wi expenditure. How do we reduce the wage bill and ensure that services dɛn stil kɔntinyu fɔ bi provided? I mean, with all due respect to the government, wi si a lot of new ministry, department and agencies we dɛn dɔn kriet. I de tɔk bɔt di nyu ministri dɛn. And some of those decisions need to be done from a well cost-benefit analysis, so that wi nɔ go create more burden on the government, on the budget in terms of expenditure. So we have to rationalize expenditure. Yu no, da overseas travel fɔ rationalize am, not only ridyus am, but also rationalize am. Nɔto fɔ ridyus am nɔmɔ, fɔ rationalize am. Lɛ fɔ tek fɔs klas, tek economy. I mean, if yu de travul go overseas, yu go stil travul, bɔt yu go economy, yu de sev resources. So yu de ɛp fɔ ridyus wetin wi kɔl budget debt. Bikɔs, for example, naw wi gɛt di big five. Gɔvmɛnt plan fɔ invɛst big tɛm agriculture, ɔda wan dɛn. So it means se wi gɛt fɔ fɛn a we fɔ ensure se ivin if wi de tek debt, wi gɛt fɔ no di tayp ɔf debt we wi de tek. Ivin if wi de go trɔs, wi fɔ no di tayp ɔf trɔs we wi de go trɔs. Wi bin de tɔk bɔt dɛn concessional debt dɛn. Bɔt wi gɛt fɔ fɛn a we such that di men tin dɛn, for example, wi concern there is about aw gɔvmɛnt de provide social services to the people of Salone. So rationalizing and ensuring that the resources are accountable in a transparent manner, ɛn lɛ wi as citizen pe wi taks dɛn so that revenue go gro. Na sɔm ɔf di measures dɛn fɔ ensure se wi ridyus wi public debt. Partners dɛn, una dɔn de kampen, bɔt we una de kampen, ɔlwez di issue of transparency of managing the debt dɛn kin kam to play. Naw, for over a years or so, di Auditor General nɔ de na in ɔfis, we dɔn bi a kɔl to una, ɛn we na bin di barrier ɛn gi strɛnt to transparency. Dis in any way de gi chalenj to una kampen fɔ debt cancellation, bikɔs most of the international forums dɛn una kin de, de kampen fɔ Salone. You know, there are two different things. Firstly, the issues around debt cancellation, nɔto jɔs naw wi dɔn stat am. Di wan we wi lɔnch quite recently na based on the current context of we wi de. For example, during the Ebola, wi bin jɔyn an wit Debt Justice, we by then na bin Jubilee Jet campaign, ɛn wi engage wit ɔda intanashɔnal patna dɛn, wi bin engage IMF, ɛn wi bin si di debt cancellation we dɛn bin gi during the Ebola crisis. So di wan we wi de push naw ɛn we wi ɔlso de engage ɔda patna dɛn ɛn tray fɔ yuz ɔda platfɔm dɛn, for example, di COP28, wi want fɔ si how debt justice can be used fɔ adrɛs climate justice. Bikɔs if wi nɔ gɛt debt cancellation ɔ wi nɔ gɛt grant fɔ adrɛs climate change na Salone, i go bi difikɔlt. Ɛn if wi yuz wi domestic revenue, wi no di limited fiscal space, wi go go pe fɔ sɔmtin we basically nɔto wi totally de kɔz am. In fact, majority of the issues, for example, around climate change, nɔto wi de kɔz am, na big patna dɛn. So wi, lɛk, wan of di kampen we wi de push fɔ na, lɛk, kansul debt fɔ lɛ wi gɛt climate change, fɔ lɛ gɔvmɛnt gɛt resources fɔ du climate change mitigation. The issues around Auditor General, from the onset, bam, wi bin gɛt wi pozishɔn, ɛn wi stil stand by wi pozishɔn. And currently, wi de wok behind doors fɔ si aw da ishu de go bi rizɔlv. Na a kɔnsan bikɔs i de afɛkt di audit accountability landscape. I de ɔlso sɛt a very bad precedent. Bɔt na issues we wi de ɔn, wi de stil de engage behind the door fɔ si aw da ishu de go bi sɔlv. But it's a concern, ɛn wi want fɔ si fɔ wi gɛt 360 audit accountability process na Salone. Yu no, di ol audit process gɛt we i stat, gɛt ɔlso we i ɛnd. Wɛl, fɔ wi, whilst wi de push for debt transparencies, wi de ɔlso kɔl fɔ gɔvmɛnt at this particular point in time and all the people of Sierra Leone fɔ lɛ wi put an fɔ lɛ wi domestic revenue go ɔp. But of course, lɛ gɔvmɛnt ɔlso rationalize in expenditures dɛn. Yu de yɛri, ɛn? Dɛn de kɔl fɔ debt cancellation, bɔt nɔto de nɔmɔ dɛn de lɛf am. Di gɔvmɛnt sɛf gɛt pat fɔ ple. Wi di sitizin sɛf, by paying wi taxes, wi gɛt pat fɔ ple. At this particular difficult point in time, and let there be transparent and accountable way on how they manage the resources. Transparent and accountable way aw dɛn de manej wi resources. And of course, let the Ministry of Finance also deepen the aspect of debt transparency. Currently, dɛn de pɔblish a lot of debt information na dɛn wɛbsayt, bɔt lɛk wan recommendation we a go rɛkɔmɛnd is about how do we get an online transparent debt repository. Yu dɔn yɛri, ɛn? Online transparent. Wetin i min bay dat? Ɛksplen. Wherein a wan no China debt, a jɔs de tayp China, pɔp, ɔl China debt de apia. Yɛs. A wan no IMF debt, a fɔ tayp am. Kpap. Ɔl wetin wi go trɔst na IMF, i fɔ apia. Transparency. As a way of enhancing the process, in addition to already the bulletin we dɛn de du, di dɔkyumɛnt we dɛn de put na di wɛbsayt. Thank you. Ɔrayt, so sɛf wi want fɔ tɛl Budget Advocacy Network dɛn coordinator, Abubakar Kamara, tɛnki. Ɛn tɛl Radio Democracy tɛnki. Bikɔs na dɛn mek mi ɛn yu ebul fɔ yɛri dis. From Flexi Group, Bank of Salone, to di debt we na 2.75 billion United States dollar. Aw fɔ rationalize? Aw fɔ spɛn wit sɛns? Aw fɔ kɔt dɔŋ, kɔt dɔŋ, o, kɔt dɔŋ? Na aw wi si we yabas go ɔp. Ɛn se pipul dɛn yus te de yus kukumba. Bɔt wi gɛt lɛk a papa we yabas go ɔp, na di tɛm i rɛdi fɔ go lɔ. Yɛs. Se wɛl, una de pan una yon. A tink se mi gɛt tɛm fɔ dat. Se Yabassi dɔn go ɔp. Una kech mi na Lɔ. A de una go fɛn mi. Benu de aks se, why everything is done behind doors? Wetin rɔng wit transparency? Wɛl, transparency, wi gɛt am na mɔt, wi gɛt am pan blak ɛn wayt. Bɔt in reality, luk fɔ am, we yu si am, mek lɛ a no. Yɛstade, wi nɔ bin ebul fɔ gɛt us frɛn, wi nɔ bin no na ya, bɔt i luk lɛk se i de ɔnda di wɛda. Bɔt i se in go manej tide. So lɛ wi jɔs skwiz am smɔl nɔmɔ, dɛn wi go lɛf am, lɛ i go tek in rɛst bak. Wi bin wan gi am de ɔf o, bɔt i se in go kam manej. Yɛs, us frɛn, get well soon. Bɔt kwik wan nɔmɔ, wetin yu wan rɔb mɔt, sa? Yeah, thank you very much, Triple A. Regarding dis mɔni ishu na Salone ɛn finance ɛn biznɛs we yu dɔn bring ɔp. Wetin a fil se de lak ya na aw wi finance industry de ebul fɔ operate dɛn tools na Salone, ɛn aw a si se dɛn de operate am, a nɔ fil se na di rayt we. Bikɔs we yu tɔk ɔf, first of all, di Flexi Group Limited Company, yu de si dɛn gɛt a nɔmba ɔf registration nɔmba we dɛn gɛt na UK. Bɔt yu tɔk ɔf stock market ɛn dɛn holdings, na dɛn eria dɛn de mɔ. We yu tɔk ɔf holding, dat a kɔmpani, dɛn kin gɛt kɔmpani we kin kam insay, se dɛn kam kɔntrol wan ɔda kɔmpani intrɛst fɔ lɛ dɛn go gɛt wetin dɛn de gɛt de. So na during dɛn prosɛs de, a si sɔm pipul dɛn kin slip fɔ kam mek biznɛs we i kin gɛt dabaru ɛn ɔda af-af tin dɛn. So na da eria de, da finance industry tool, dɛn gɛt fɔ luk into am aw dɛn go ebul no aw dɛn maja dɛn, aw dɛn makit biznɛs dɛn de kam insay na di kɔntri, ɛn wetin na dɛn intrɛst we dɛn kin gɛt ova patikyula kɔmpani. Bikɔs in most times, wi kin si dɛn corporate grup dɛn ya, we dɛn de se dɛn de tek abawt stɔk, dɛn de ayd biɛn ɔda grups. But there is always a tendency se i nɔ kin wok awt wɛl. Bikɔs ivin dis Flexi Group, a nɔ no if na in de transfa into difrɛn nems, dɛn gɛt am na Hong Kong, dɛn gɛt a difrɛn grup. A nɔ no if na dɛn de replicate in difrɛn fɔm we dɛn de rɛjista. Bɔt da say, a nɔ go wan go in detail. Ɔl a de no se nɔmɔ, dɛn stock market issue we de bring holdings dɛn, di wan dɛn we de kam se dɛn de kam ol kɔmpani, na da wan de wi dɔn si se dɔn backlash. And then coming out to the area of wi Finance Act and talking about wetin dɛn de du abawt wi debt outstanding disbursement. Bikɔs we yu de du debt outstanding disbursement ɛn wi de si wi external debt stock, i de inkris by, i de inkris really in terms of from now, 2020, if wi luk 2020, di ret we wi economy in terms of debt, wit di debt, i inkris 16.3%, we na one of the highest increase from 2020. So dat min dɛn dɔn tek mɔ. So yu de tek mɔ ɛn yu dɔn de gɛt di healthy economy we yu de se di economy healthy ɔ i wɛl, we yu nɔ de prodyus, yu nɔ de sɛl wetin de bring income. So di onli we yu gɛt fɔ fɛt da wan de, we yu de go tek external debt, tink ɔf trade, tink ɔf budgeting in ɔda eria dɛn we yu go kɔt dɔŋ, lɛk aw dɛn de se. Ɛn dɛn di nɛks tin na we yu bigin prodyus, ɛn dɛn obviously yu de gɛt a good turnout of your GDP. Bikɔs wans yu GDP fɔ yias, i nɔ de pas di debt we yu gɛt, i ɔlwez de bring a default, ɛn na wi de ɛkspiriɛns so. Bikɔs we yu go in difrɛn eria dɛn we na stock, we wi tɔk ɔf debt ɛn stock dɛn bak, na di sem tin. Bɔt di kwɛstyɔn we mek yu ɔlwez aks egen, way if IMF dɛn nɔ kin ebul chɛk sɔm ɔf dɛn tin ya fɔ se there is an index we dɛn go ebul fɔ luk fɔ se dis index na risk ɔ nɔto risk? Bikɔs yu gɛt fɔ luk pɔsin in GDP based on dat wetin i de gɛt frɔm wetin i de mek ɔ wetin i de sɛl ɔ wetin dɛn de pul na di grɔn we una de sɛl fɔ lɛ una go gɛt, we na dat GDP. If i nɔ bɔku pas di debt, dɛn obviously i de bikɔm negative, ɛn na in wi de si so we de apin. So there is an area we dɛn gɛt fɔ prioritize wetin dɛn de du na di gɔvmɛnt ɛn tray si usay dɛn go kɔt dɔŋ ɛn tray establish di Trade Ministry, establish di Finance Act we dɛn de put togɛda, ɛn dɛn ivin di corporate tins dɛn we de na di kɔntri, corporate banks, corporate dis. Luk at aw dɛn de function, so yu go ebul fɔ drɔ a layn we yu go si se yu debt i outstanding, ɛn di disbursement we dɛn de kam gi una naw, yu go ebul fɔ prodyus. Bɔt IMF, wi nɔ no if dɛn kin luk into dat, bikɔs most tɛm we yu strɛs, yu kin go dɔŋ, dɛn gi yu di kɔndishɔn. Bɔt we dɛn de gi yu di kɔndishɔn, na kɔndishɔn we dɛn de fil se yu de pe, bikɔs yu gɛt fɔ de pe foreign debt, external debt in currencies, and in currencies, na foreign currencies. So if lɛk wi de sɛl ɔ mek a biznɛs ɔf ɛni ɔda tin na di kɔntri, dɛn sɔpoz fɔ de se, wɛl, dɛn mɔni de, lɛ dɛn de kam naw fɔ ɛp wi pe wi debt. Bɔt if da ratio de nɔ de wok, we dɛn mɔni dɛn de kam bak, wi de si ɔl di tɛm wi de tɔk am, we di bank gɔvna bin dɔn de tɔk plɛnti ya se sɔm satin mɔni nɔ de kam we in de no abawt. Ɛn dɛn wi dɔn ivin si recently we dɛn opin dis sixth parliament, we di Speaker of the House de tɔk abawt se naw in wan lɛ di pipul dɛn we de go tek mɔni fɔ di kɔntri, dɛn bring am na parliament. Lɛ di executive go de kam mit dɛn naw, we na di big pawa dɛn. Na to dɛn dɛn fɔ kam beg, nɔto dɛn fɔ de go beg. Bɔt yu nɔ go no wetin na di ɛnd bak, bikɔs ɛvribɔdi de gɛt in yon we fɔ kam insay, so yu go gɛt we fɔ kɔmɔt awt. Bɔt yu nɔ no if na genuine se fɔ lɛ di kɔntri go prɔfit. Bɔt ɔl in de tray fɔ se na abawt di Finance Act, frɔm wetin a de si se in de bring fɔwad. Bɔt if di genuinity ɔf wetin dɛn de go tek, dɛn bring am, lɛk aw yu de tɔk abawt transparency ya, fɔ se yu klik dis, yu de si am, da transparency go ebul ɛp pipul dɛn fɔ advays, bikɔs di wan dɛn we de pe dɛn taks, dɛn nid fɔ gɛt revenue. So dat na mi yon eria nɔmɔ we a go want fɔ se, bɔt lɛ wi tray prodyus, wi sɛl ɛn mek, nɔto jɔs fɔ de go tek, ɛn dɛn financial industry tul fɔ wi ebul fɔ fɛn udat na potential investor. Bikɔs if wi nɔ gɛt di rayt tul, dɔn lɛk dis Flexi Group, wi nɔ no udat na di potential, wi nɔ de no. Bɔt egen, i kam dɔŋ to aw dɛn de ɛp di pipul dɛn fɔ de infɔm dɛn we yu want fɔ du a biznɛs. Nɔto fɔ se nɔmɔ kam, yu kam opin biznɛs, di gɔvmɛnt de sɛt ɔp a nyu ɔfis we go ɛp yu opin ɔfis na ɛni biznɛs. So i de pas to di gɔvmɛnt, so ɛnibɔdi de go mit. These are the things we dɛn gɛt fɔ luk ɛn mek ɔp. Bɔt a wan op se wi go gɛt pipul we go bi think tanks, wi tray gɛt bɛtɛ tin, rather than wi jɔs go de gɛt debt, dig ol, kɔba ol. Dɛn sɔm eria dɛn naw, na sandy ground ɛn na sandy soil i de bring. We yu go dig am, na san, i go izi fɔ lɛ i fɔdɔm. Yu de si ivin practical we dɛn de dig di san na di nia bich dɛn, we i de kɔz collapse. So yu no usay yu gɛt fɔ go dig, na grɔn we go stand fɔ kam fil di gap, ɛn dɛn yu no se da san we yu dɔn go dig, na grɔn we go ebul prodyus sɔyl, wɛda bikɔs ɔf yu plant de ɔ yu mek kɔmpos de. Dis na jɔs an illustration a de mek ya, bɔt di pɔynt ya is, lɛ wi de prodyus ɛn lɛ wi gɛt tin dɛn we na tools we pipul dɛn go ebul fala fɔ lɛ di investment go ɔn. Thank you very much, sir, and thanks a lot, sir. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon submission tide. If yu jɔs de jɔyn wi, Bank of Salone se dɛn nɔ du biznɛs wit Flexi Group egen. If yu bin plan fɔ du am ɛn yu du am, wɛl, afta dɛn dɔn tɔk, yu go du so at your own risk. Yu nɔ want fɔ risk am o. Ɔlrayt. Welcome on board, Alpha. Wetin yu gɛt fɔ wi tide, sa? Yeah, thanks for having me, ɛn a want fɔ se speedy recovery to Usfriend, ɛn lɛ Gɔd mek i gɛt strɔng egen. A tink few tins kapchɔ mi maynd we a de lisin. Wan, government expenditure. Two, debt transparency. Bikɔs ivin if wi de kɔl ɔn ɔ want fɔ pipul dɛn kansul wi debt dɛn and all these things, if we are not transparent in di debt dɛn we wi gɛt, trust me, a jɔs se lɛk we are advocating for blind something. Yeah. Bɔt lɛ a kam first of all to government expenditure. Triple A, a tink se i dɔn vividly shown that there are some ministries we bin sɛt ɔp na lɛk, aw a kɔl am, na duplication of effort. Yeah. I'll give you one or two fɔ mek wi no se dat is di gay. I love this guy. Yeah, i tɔk very frankly. Yeah, government expenditure too much. I very, very high. Can you imagine wi de spɛn 50 and above percentage only on salary? Usay wi de gɛt di mɔni fɔ du ɛni ɔda projɛkt we 50%, ɔmɔs pasɛnt wi put pan fri ɛdyukeshɔn? Yɛ? So wɛn yu divayd wi mɔni dɔn, yu dɔn no se, luk, wi ɔlwez de ɔnda, wi de ɔnda donɔ sɔpɔt dɛn. Na in nɔmɔ. Bikɔs when you look at government expenditure, it's so high that, you know, it's difficult fɔ mek gɔvmɛnt implimɛnt a successful project with that kind of expenditure there. 50 plus percent of wi inkɔm. Yɛ. Naw, lɛ mi gi yu wan. Insay Western Area, Freetown in particular, yu gɛt di prɛsidɛnt, yu gɛt di palimɛnt, yu gɛt ɔl di big big ɔfis dɛn de de, bɔt yet stil wi gɛt Minister of Western Area. Is it not duplication of effort? Wi gɛt ivin di meyɔ de. Da ministri de we dɛn opin so, i gɛt a whole lot of workers ɔnda dɛn. Pamanɛnt sɛkritri go de de. You name this. Is it not a waste of money? Kɔmɔt de kam to di yut ministri. Wi gɛt di yut ministri, wi gɛt yut ambasadɔ. Wi jɔs to kriet mɔ we, means at which wi de spɛn mɔ mɔni. Youth Commission, thank you, sir. Is it not more money wi de west? Udat de fil am? Na di leman de bak we de pe in taks. Bikɔs we di biznɛsman rez in makit ɔp, wi no, na wi de sɔfa dis pen. Directly, indirectly, wisɛf sɛf we de abrɔd, i de pen wi. Bikɔs ɛvri ɔda de, as lɔng as pipul de kɔl, una go beg yu, una, it's too much. Government should watch this thing. It's getting too much. Ministries upon ministries. Ivin dis nyu rijim, we wi se nyu rijim bak, we dɔn tek ova so, yɛ? Wi dɔn si KKY bak, na nyu ministri bak dɛn opin fɔ am so. Hey, di fɔs wan fɔs, wi dɔn tɔk se fɔs, da fɔs 5 years, it was a bloated wage bill. Naw, nɔto adishɔnal wage. Wetin de go ɔn? Way tins nɔ go difikɔlt fɔ wi? Way tins nɔ go go dia? Way mek wi nɔ, dis na sɔm ɔf di rizin why we don't have control over wi ikɔnɔmi. Bikɔs wɛn di gɔvmɛnt inkris di ɛkspɛndichɔ, di wage bill, trɔst mi, na pan di po pipul, di makit wan dɛn we de du biznɛs, na de dɛn de kam pul di mɔni. So udat de fil am? If da man dɔn go tek in rɛs frɔm whosoever, wherever, China ɔ wetin dɛn kɔl, i kam ɔt na Salon, dɛn put soba soba taks pan am. Wetin i de du? I de sɛl di rɛs dia. Nɔ sɔprayz we dɛn de bay rɛs 800,000 tide. We mek wi kɔmplen se, o, na di wa na Ukraine. No. Government should watch these things. It's really, really affecting people. It's really, really affecting people. Dis na di rizin why mi, a nɔ go ɛva sɔpɔt drɔg or whatever. Bɔt dis na di rizin why yu si se pipul, kriminal tins dɔn bɔku, drug abuse, prostitution, stealing, because things are difficult, things are hard out there. Dɛn kin se, yɛs, tins ad ɔlsay na di wɔl. Yɛs, accepted. Bɔt wi yon i mɔltiplay. Are there jobs? Nope. How many people, how many youths are employed today? So fɔ mi, i de pen mi fɔ naw de si mɔ, in fact, up till today, people are still waiting for more appointments. Yɛ? Usay di mɔni de kɔmɔt? Na wi ɛn yu bak, na wi de sɔfa da sɔfa de fɔ pe dɛn pipul ya na ɔfis. Papa Bio, yu na a really listening president. Pliz, sɔm ɔf dɛn tin ya na wi de sɔfa am bak. Bikɔs we transpɔt go ɔp, we prays go ɔp, da pipul, da pɔsin we vot fɔ yu sɛf sɛf, we dans fɔ yu, i de sɔfa am. A gɛt wan sin we a kin, ɛnitɛm we a lisin da sin de, a de laf. Wɛda yu vot fɔ SLPP, APC, we tins de na wɔl de sɔfa am. Na in de apin so. So di gɔvmɛnt rili nid fɔ wach dis wan. Government expenditure should be limited, should be under control. Like the guy rightly said, di ɔda tin we a go lɔk go rɔb mɔt pan kwik. Transparency in wi dɛbt. Kwik kwik, we yu tayp, ivin we yu go du risach, we yu tayp Sierra Leone debt, we dɛn sho yu, na big big amawnt. Go, lɛ wi gɛt di details. This is the responsibility of the finance ministry. It should be on their website. Una gi wi details. Lɛ wi no se, oke, dis na aw wi dɔn go tek bɔku mɔni. Na so wi dɔn misyuz mɔni, ɔ na so wi de yuz di mɔni. We should get the details of these things. So ivin if wi want fɔ lɛ pipul dɛn kansul wi dɛt, lɛ wi gɛt rizin we wi de sho dɛn se, oke, dis mɔni, dis kɔntri, wi dɔn lɛn dis kayn mɔni de, di rizin na bikɔs na XYZ. So wi fɔ de beg dɛn, lɛ dɛn kansul ɔ ridyus wi dɛt dɛn ɔ di intrɛst ret. We have evidence to show. Bɔt we yu sach bɔt Salon dɛt, na jɔs wan bɔg sɔntin nɔmɔ yu de si. It's difficult to justify. So fɔ mi, dɛn tu pɔynt ya rili spik to mi, ɛn a biliv se as a de le am awt, pipul de rili ɔndastand wetin a de se ya. If gɔvmɛnt want fɔ ridyus di sɔfrin ɔf pipul, lɛ dɛn wach di wej bil. We dɛn go na redio, di minista dɛn, dɛn gɛt wetin dɛn de tɔk. O, wɛl, gɔvmɛnt dɔn ɛmplɔy mɔ nɔsis, mɔ ticha, this and that. We yu chɛk dɛn salari alon sɛf, eh? Trɔst mi, i nɔ equivalent to dat mɔch we dɛn de pe dɛn minista dɛn de, dɛn ambasada dɛn de, dɛn dis, dɛn dat. Why creating more ministries we yu no se if yu put dɛn ɔnda ɔda ministri dɛn, dɛn de wok wɛl? Some of these things na mere duplication of work, mere duplication. Mere duplication na in wi de si so. Ɛn we yu luk bak ɔn dɛn ministri dɛn ya, it's difficult fɔ lɛ dɛn wok togɛda. Ivin fɔ achiv wan major goal or common goal, it's a whole challenge. So mi, Prɛsidɛnt Bio, du, if yu de lisin ɔ pipul we de lisin, it's high time you come back and say, yu no wetin, satin ministri dɛn de, it's either wi sɛn dɛn ɔnda ɔda major ministri dɛn ɔ satin dɛn, luk, wi klos dɛn. In as much as we want to employ more people, bɔt lɛ wi nɔ kriet burden on the poor masses. Bikɔs di mɔ yu de kriet ministri, di mɔ pipul de pe, di mɔ yu gɛt fɔ pe dɛn. Ɛn usay di mɔni de kɔmɔt? Na bay wi taks dɛn. Ɔmɔs pɔsin de pe taks? Na dat mek di biznɛsman, sɔm man de klos in biznɛs. Sɔm man de klos biznɛs bikɔs if yu de pe taks, ivin we yu lɔs, wi dɔn du am na dis program. To the extent we yu biznɛs lɔs, stil yu fɔ pe taks. Can you imagine that? Wetin mek pipul dɛn de lɔk dɛn biznɛs dɛn, dɛn go blo. So please, Mr. President, watch this one and help and save Sierra Leone. Ɛn dat na mi yon tek fɔ tide, sa. Thank you very much, Alpha. Always welcome, sir. Wi want fɔ se thanks to Alpha fɔ in yon sɔbmishɔn tide. Yu jɔs de kam in? Wɛlkɔm o. Aw yu kam? Na Salon dɛt. Wetin Salon trɔs? Na in wi de tɔk bɔt tide. Wi nɔ trɔs bɛtɛ o. Na lɛk 2.75 billion United States dollar. Wi nɔ trɔs bɛtɛ yet. Wet. Ya? Di mɔni, i bɔku, na di ayɛst. Bɔt if wi wan kɔmpia am to di GDP, wɛl, Matthew Dingi se i nɔ go kɔmpia am bikɔs dis wan nɔ ay bɛtɛ. Yɛs, Umar. Wɛlkɔm, sa. Wetin yu gɛt ɔn dis wan? Oh, thank you very much. Wi want fɔ wish Mr. Usfred a speedy recovery. You know, Triple A, this is sad, but it's not sad. Because the reason it's sad because of the innocent people dɛn we de sɔfa na da neshɔn de. Di wan we nɔ sad, di pipul dɛn we de luk dɛn pipul ya, bikɔs dis, lɛ wi bi ɔnɛst wit wisɛf na ya. Dis nɔto jɔs Maada Bio in wan. Ivin durin Ernest Bai Koroma, dɛn de kriet jɔb dɛn. A tɛl yu, Triple A, luk at, yu si ɔl da krawd we de fala Samura? Yu si aw dɛn bɔku? Yu si we i bin de go London? Yu si aw dɛn ɔl bɔku? If Samura bin win, yu nɔ fil se dɛn de ɔl, dɛn brok? Dɛn ɔl nid jɔb dɛn. I bin fɔ jɔs gi dɛn bak pozishɔn dɛn. Lɛk we i tek ova, wherever we na di vekant ministri, dipatmɛnt, na de i bin fɔ put dɛn ɔl bak. I nɔ bin fɔ shrink. Bikɔs i go shrink, sɔm man go se, "Na wi bin de klap biɛn yu. Na wi bin de du dis." Na di sem tin apin wit Maada Bio. Aw wi kam into di aydia fɔ se lɛ wi de gɛt resident ministry? Triple A, this is so easy. 2.5, 2.7 billion dollars na smɔl mɔni fɔ neshɔn. To mi, na smɔl mɔni dat de. Ɛn I swear to God, if dɛn rɛdi fɔ pe da mɔni de, if dɛn ebul fɔ kɔt dɔŋ, nɔto jɔs di wage bill. Dis gɔvmɛnt ɛn di pas gɔvmɛnt ɛn di ɔda gɔvmɛnt, dɛn gɛt program dɛn ɛn dɛn gɛt tin dɛn we so wasteful. If dɛn lɔk dɛn de dɔŋ, jɔs di taxes dɛn nɔmɔ we dɛn de kɔlɛkt, i go du fɔ tek kia of ɔl wage bills and social activities, tin dɛn we nid fɔ go ɔn. Lɛ wi stat wit di ministries. Aw mɛni ministries dɛn gɛt? 25? Kɔt am dɔŋ to 10. Kɔt am dɔŋ to 10. Way? Lɛ ɛnibɔdi tɛl mi di rizin fɔ resident ministries. Way wi fɔ gɛt resident minister? Na Siaka Stevens kam wit da rɔbish de. Way? Wetin na di yus ɔf resident minister? Wetin na di pɔpɔs? Bikɔs yu gɛt fɔ fɛn awt, yu gɛt fɔ figɔ way wi nid dis ministri. Wetin dis ministri de du we de ɛp di neshɔn? Way wi gɛt resident minister? Siaka Stevens bin stat wit tu ɔ tri. Naw wi gɛt fayv. Fayv ɔ fo. Way wi nid resident minister? Wi gɛt minister of sport, wi nɔ nid. Wi ivin gɛt minister of political affairs. Can you believe that? Ivin do we wi gɛt ECSL, wi gɛt PPRC, dɛn wi stil gɛt Ministry of Political Affairs. Na Kandeh Yumkella in brɔda, na in bin de de. A nɔ no udat dɛn dɔn put de naw. Na in bin put de di pas 5 ia. Can you believe? Wi nɔ nid dat. Dis nɔto rocket scientist tin. Wi nɔ, at this moment, lɛ ɛnibɔdi sho mi way wi nid deputy ministers. Wi nɔ nid dɛn. Salone na smɔl kɔntri. Ministry of Education nɔ dat big, di program we de de. Way wi gɛt permanent secretary, dɛn wi gɛt deputy minister? Let alone deputy minister 1, deputy minister 2. Dis de tɛl yu aw wasteful, aw dɛn pipul ya, a nɔ ɔndastand. Wi fɔ wipe off all deputy ministers, wipe off all resident ministries. Wi nɔ nid dɛn. Wi nɔ nid minister of sport. Wi ɔlrɛdi gɛt SLAFA, if na so wi bin de kɔl am bak dɛn. Wi nɔ nid, aw mɛni social, Ministry of Social? Wi gɛt Ministry of Social Welfare Children, wi gɛt Ministry of Social Welfare Gender. Way? Wi onli nid wan Ministry of Social Welfare. That's it. Dɛn lɛ wi luk egen. Way ɛvri dipatmɛnt ed fɔ gɛt fri motoka? First of all, if dɛn pipul ya siriɔs, da dipatmɛnt we dɛn kɔl procurement, na fɔ shɔt am dɔŋ. Wi nɔ nid procurement department. Shɔt am dɔŋ. Bikɔs na dɛn dɛn de gi fɔ bay motoka dɛn. Way yu fɔ de bay motoka dɛn fɔ pipul dɛn? What about wi? Wi di pipul dɛn. Wisɛf wan rayd motoka tu. Way sɔm bɔm we kɔmɔt na ovasi, we bin de mek $15 an hour, de drayv 20 miles a day, de go ɛn du social work biznɛs, i kam naw na Salone, yu go put brand new Prado, yu gi am. Way? Ɛn ɔlso, wetin dɛn nid fɔ du? Dɛn nid fɔ kriet, gɛt a big, dis na di Ministry of Works sɔpoz fɔ du dat. Create a big garage, bɔt opin garaj. Wi smɔl smɔl siti dɛn na ya gɛt dɛn. All public works, all state properties, dɛn gɛt usay dɛn de put dɛn. And guess what? If yu du dat, ɛvri minista nɔ fɔ kip in motoka. Build an open lot, mek am well fenced. Build a gas station insay de. Dɛn yu de gɛt a chip card. Ɛvri minista, na yu kad dis. Na 200,000 leones wi de fiul yu motoka fɔ di mɔnt. We yu drayva kam, i go insay di gas steshɔn, insay de, usay dɛn de pak di motoka dɛn, i put di kad, i pɔmp. If dat 200,000 de dɔn, i nɔ de ebul pɔmp egen ɔntil di mɔnt dɔn. I ebul fɔ yuz dat kad de bak. Fɔ dɛn tɛknɔlɔji dɛn de. Ɛvri minista, we yu drayva go lɛf yu, di motoka fɔ kam pak am. Na mɔnin i go pik yu. Ɛn yu nɔ fɔ yuz di motoka na wikɛnd, nɔto yu yon. Na pɔblik prɔpati. Yu nɔ fɔ de yuz am lɛk se na yu yon. Bikɔs yu no wetin dɛn gay ya de du? Na dɛn motoka dɛn de, dɛn de yuz gɔvmɛnt pɛtrol, gɔvmɛnt motoka dɛn de gi dɛn drayva dɛn fɔ rɔn am transpɔteshɔn ova di wikɛnd. Ova wikɛnd. Sɔm dɛn, ivin we di drayva kin go lɛf dɛn, dɛn de yuz dɛn motoka dɛn de fɔ rɔn transpɔteshɔn. Lɛ si aw pipul dɛn wikɛd. Aw dat nɔto west? Di polis dɛn bak na di sem tin. Opin a gas steshɔn na wan ɔf di polis ɛdkwata, gi dɛn di sem chips, bikɔs wi dɔn si vidio dɛn we polisman de go pak na kɔna, i de dren, i de put tyub insay di tank, i tif di pɛtrol, i sɛl am, dɛn i go bak, i go tek ɔda wan. Ɔl dat na west. Di tin, lɛk wi kin se, nipi dɛn nɔ bɔn. It's so easy fɔ kɔt dɔŋ. If dɛn pipul ya rɛdi fɔ kɔt dɔŋ, 2.7 biliɔn na smɔl mɔni. Bɔt if dɛn pipul ya rɛdi fɔ du dɛn tin ya, pipul na dɛt we dɛn kin ivin pe in 2 years or less than 2 years. Bikɔs yu de si di ɛkspɛndichɔ, yu de si di west, nɔto jɔs di wan we dɛn de pe di pipul dɛn, dɛn ɔda tin ya. Way wi fɔ gɛt prokyɔmɛnt? Wi de tray las ia, we jɔs di chif minista, a bin de wach 98.1, we di bɔs na di prokyɔmɛnt tɔk se di chif minista gi am ɔda fɔ ɔda fɔ tri ɔ fayv Prado. Mebi na sɔm ɔf in yon padi dɛn we de na such and such dipatmɛnt tɛl am se, "E, dat mi motoka, i dɔn ambɔg o." Dɛn i kɔl di prokyɔmɛnt dipatmɛnt, dɛn i ɔda fɔ Prados, 70 or 75,000 dollars worth of a car for each one. Look at that. Shut down the procurement department. Wi nɔ nid, lɛ ɔlman bay in yon motoka. Ɔlman bay in yon motoka. If yu nɔ gɛt motoka, tek poda poda, tek okada. Way na wi di pɔblik fɔ pe fɔ bɔm lɛk yu we bin de ovasi? Naw yu dɔn kam sidɔm naw, dɛn gi yu jɔb. Dɛn na wi fɔ pe fɔ di motoka we yu de drayv, we dɛn de drayv yu, pe fɔ yu drayva, pe fɔ di gas we dɛn de put de. Dɛn yu tek da motoka de we yu de na ɔfis, yu gi yu drayva, lɛ in go mek mɔni bak na wi ed. Ebo. Ebo. Way dɛn gay ya? Way? Na di rizin dis we de distrɔy Afrika. Luk, Gambia, Adama Barrow just passed a law just 2 days, a couple of weeks ago, about a couple of months ago. I dɔn shut down all travelings. Yeah, i dɔn shut down ɛvritin until, a nɔ no wetin na dɛn yon fiskal ia, bɔt i dɔn shut down ɛvritin. I shut down ɛvritin fɔ naw. Dis man nɔ de lisin to pipul. Wi bin de fil se na lɛk we i bin dɔn faya dɛn nayn pipul dɛn de, i bin fɔ jɔs go bak ɛn kɔt dɔŋ ɔn di ministri dɛn. Di kɔntri tu smɔl, onli 7 miliɔn. Way ɔl dɛn bɔku ministri ya? Wetin dɛn de du? We di bɛnifit? Wetin dɛn ministri ya de bring kam in? Wi nɔ nid dɛn. Wi nɔ nid dɛpyuti minista. Wi nɔ nid rɛsidɛnt minista. Wetin pamanɛnt sɛkritri de du? Dɛn pipul dɛn na bɔm dɛn. Pamanɛnt sɛkritri, wetin dɛn de du? Na dɛn fɔ akt as a dɛpyuti minista. Di wok dɛn we di minista nɔ ebul fɔ du, na dɛn naw fɔ kam ɔp. Bɔt yu gɛt pamanɛnt sɛkritri, yu gɛt dɛpyuti minista, dɛn yu gɛt di minista, dɛn yu gɛt dayrɛktɔ dɛn bak. Na ich smɔl sɛkshɔn, dɛn gɛt tu, tri dayrɛktɔ, dɛn jɔs sidɔm de. I izi fɔ sev mɔni bikɔs luk at ɔl dɛn luphol ya. I mean, if yu tɛl ɛvri minista, yu motoka nɔ de slip na yu an egen, ɛn wikɛnd, drayv yu yon prayvet wan we na yu bay fɔ yusɛf. Lɛ wi gɛt di ples. I izi, dɛn chips dɛn de. Bil di pak, di garaj, opin garaj. Dɛn ɔl de de, di gas steshɔn de insay de, we dɛn dɔn tɛl se yu motoka, wi de gas am, wi de ful di tank fɔ ɛvri 2 wiks. Wi gɛt di kad, wi gi yu drayva. We yu drayva wan go tek di motoka na mɔnin, if i ɛmti, i put in di chip, i go tɛl yu di balans we dɔn lɛf insay de. Jɔs lɛk dɛn dɛbit kad ɔ dɛn priped kad dɛn. I de tɛl yu. Wi gɛt dɛn priped kad dɛn. We yu go tek, i de tɛl yu ɔmɔs dɔn lɛf de. I go tɛl yu se, na 2,000 dɔn lɛf. So we yu yuz am bifo di mɔnt dɔn, that's it. Pas yu pul mɔni naw out of your pocket fɔ put gas insay. Ɛn di motoka nɔ fɔ slip na yu an. I nɔ fɔ de slip na yu an. Dɛn fɔ shɔt dɔŋ dat, di tin dɛn, there's not just di mɔni we i de pe dɛn. Luk aw mɛni ɛmbasi dis man kam opin. Sho mi ɛni ɔf dɛn nyu ɛmbasi dɛn we Maada Bio opin 5 years ago, we bɛnifit Sierra Leone. Wetin na bin di bɛnifit? Aw mɛni pipul dɛn wi gɛt na dɛn kɔntri dɛn de we go opin ɔda ɛmbasi dɛn tu? Aw mɛni pipul dɛn Sierra Leone gɛt de? Wetin na di yus ɔf dɛn ɛmbasi dɛn de? I kin du ay kɔmishɔna, put wan pɔsin de, if na fɔ visa nɔmɔ. Ɔ i mek wan de go de dɔbul tri kɔntri. I de na wan ɔfis, na wan kɔntri, i de dɔbul tri kɔntri. Bɔt dɛn gay ya, nɔto fɔ se dɛn nɔ no o. Na wikɛd pipul dɛn dɛn wan ya. Dɛn gay ya nɔ kia. Naw wi de yɛri bɔt anɔda 50 milyɔn. Dɛn gay ya nɔ kia. Ernest Bai Koroma du am, luk am sidɔm naw, i de ɛnjɔy. I de ɛnjɔy. A nɔ no aw dɛn pipul ya de slip na nɛt. If mebi dɛn pilo dɛn nɔ de tɛl dɛn. Bikɔs sɔm ɔf dɛn pipul ya, mebi dɛn gɛt sɔm tayp ɔf a kadava na dɛn klɔzɛt we dɛn de tɔk to, we de mek dɛn nɔ de gɛt da yuman fil, dɛn nɔ de fil fɔ kɔmpin yuman biin. Dɛn at jɔs de strɔnga. Bikɔs dɛn nɔ go si, dɛn nɔ de si di pɔnishmɛnt, di po, di stavin we de go ɔn na di strit ɔf Freetown. A nɔ go tɔk egen bɔt na di prɔvins. Dɛn de drayv ɛvri de bikɔs trafik de blɔk. Ivin if yu motoka, di glas is tint te, yu de si pipul dɛn. Bikɔs we yu de insay, yu de si na do. Yu de si di strɔgul. Dɛn dez ya, yu brɔda kɛr wi go, we i mek dat, we dɛn kɔl Triple A, we i kɛr wi go na Congo Market waf, Moore Wharf, na Moore Wharf dɛn de kɔl di ples. Luk dis, Funkia Wharf. Luk di rod, luk di pɔtɔ-pɔtɔ, luk usay pipul dɛn sidɔm. Dɛn lil we dɛn sidɔm insay pɔtɔ-pɔtɔ. Dɛn sidɔm insay bɔlɔ-bɔlɔ, insay pɔtɔ-pɔtɔ, ren de bit dɛn. Lord have mercy. Yu luk am. Ɛn na dɛn yu go si dɛn sem minista dɛn, dɛn de kam bak, dɛn pas, da motoka de go ɛn shek dɛn, gbu, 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 gbu. Dɛn de si aw dɛn pipul dɛn de strɔgul. Dɛn sɔm ɔf dɛn pipul ya, ida dɛn gɛt sɔm kadava insay dɛn klɔzɛt we de mek dɛn maynd jɔs de. Bikɔs dis i izi. 2.7 biliɔn, Triple A, rili. Wi de tɔk bɔt, bɔt mebi dɛn fil se sɛf wi de bidɔn 13 ɔ 14 biliɔn. 2.7 biliɔn na smɔl mɔni. Na vɛri, vɛri smɔl mɔni. If dɛn gay ya rispɔnsibul, if dɛn ebul kɔt dat, ɔl dɛn big mɔni ya we dɛn de mek bɔt dɛn fɔrin kɔntri ya we de intafia, wɛda na wi ilɛkshɔn, na wi, if dɛn rili, rili wan gi dɛn pipul ya di midul finga, if dɛn du wetin a jɔs ɛksplen bɔt rayt naw, dɛn de gi dɛn pipul ya midul finga ɛvri de. Mogo Philip, na dat i si. We i si kayn se na dat i du. We i si kɔt an dɔn, na in gi dɛn midul finga. Bikɔs i nɔ nid dɛn ɛnimɔ. Thank you very much, my brother. Thank you very much, Omar. Wi de tɔk bɔt Salon dɛt. If yu jɔs de kam in, wi de tɔk bɔt di Flexi Group we Bank of Salone se lɛ wi nɔ du biznɛs wit ɛnimɔ. If yu du, yu go du so at your own risk. Welcome on board, Ezekiel. Wetin yu gɛt on dis wan, sa? Thank you so much, Triple A. Thanks to the panelists and all the listeners. I mean, the situation we wi de tɔk bɔt naw, most of the time, wi bin de tɔk se di gɔvmɛnt dɛn nɔ de du sakrifays we kam to di hardship we de go ɔn na Sierra Leone. A tink di wan dɛn we dɛn gɛt little bit of opportunity fɔ tɔk to IMF, we dɛn de go gi wi lon, instead of dɛn bigin prɛshɔ di gɔvmɛnt fɔ tek sɔbsidi frɔm pɛtrol, a tink dɛn fɔ bigin prɛshɔ dɛn se naw, e, una gɔvmɛnt tu bloated. Una nid fɔ kɔt dɔŋ de. Bikɔs na de di ɛkspɛnsiz de rayt naw, yu no. Dɛn tek ɔl dɛn sɔbsidiz frɔm tin dɛn we go ɛp di po pipul dɛn. Bikɔs ɛnitɛm yu tek sɔbsidi frɔm gas, yu no, frɔm ɛni fud aytɛm, yu no, na di po pipul dɛn, na dɛn dɛn de pɔnish di mɔ. So di sɔbsidi ishu, mebi dɛn fɔ bigin fɔ prɛshɔ gɔvmɛnt naw on their own expenses in terms of government offices and ministries we dɛn de ɛkspand am continuously. A tink na de dɛn fɔ bigin put di skwiz, yu no, bikɔs if dɛn rili kia bɔt di pipul dɛn na di kɔntri, IMF a de rifa to, if dɛn rili kia fɔ di pipul dɛn, bikɔs di rizin way dɛn de ɛp, dɛn de gi dɛn lon dɛn, na fɔ lɛ dɛn ease issues dɛn we de afɛkt di ɔdinari pipul dɛn na di kɔntri. So dɛn fɔ bigin, bikɔs tin dɛn de we dɛnsɛf sɛf no se if yu tek subsidies frɔm dis eria, na di po pipul dɛn mɔ, na dɛn go pe fɔ dat. Na dɛn go kɔntinyu fɔ strɔgul. If most tin dɛn de transpɔt frɔm di provinces fɔ kam na major cities, dɛn yu tek subsidy frɔm gas, pɛtrol, dɛn na di po pipul dɛn go sɔfa bikɔs naw dɛn gɛt fɔ pe higher transportation, ɛn usay da kɔst de go? Ɛni smɔl tin we dɛn muv wit, na de dɛn de chaj di prays. Ɛn udat de sɔfa fɔ dat? Na di po pipul dɛn. So aw abawt dɛn bigin luk into gɔvmɛnt administreshɔn dɛn sɛt ɔp naw? Yu no? Lɛk aw previous contributors dɛn, una ɔl dɔn tɔk am. Yu no, dɛn we dɛn bin de as awtsayd, dɛn se, "O, APC dɔn gɛt tu, dɛn ministri tumɔch. Dɛn nid fɔ ridyus am." Dɛn kam dɔbul dɔŋ de, yu no? Ɛn aw lɔng we mi dɔn de mɛnshɔn dis? Ivin parliamentarians, wi nɔ fɔ de bay vehicle fɔ dɛn. Bikɔs di ol tin, i de pile ɔp. We yu tek wan vehicle, yu gi a parliamentarian, naw yu gɛt fɔ pe a drayva. Yu no, sikyɔriti dɛn de de. Yu no, egen, if ɛvribɔdi de du rayt usay dɛn kɔmɔt, yu nɔ nid fɔ gɛt tu, tri, fo polisman dɛn wit gɔn insay yu motoka fɔ go na yu ples usay yu kɔmɔt. Wi gɛt Congress pipul dɛn na ya we dɛn de kam, no sikyɔriti, unless di FBI dɛn fɛn awt se dis pɔsin threat de na in ed. Na in mek dɛn de gi am sikyɔriti. Wetin de apin? Na yu pipul dɛn, na una ɔl gro togɛda. Na di sem ples yu de. If yu gɛt so mɔch lɔv fɔ yu pipul dɛn, there is no need fɔ lɛ yu gɛt all kinds of security we yu de go na dɛn ples, bikɔs ɛvri tɛm wi du dat, na extra expenses. Ɔl dis, di kɔst de go ɔn di gɔvmɛnt. We yu want fɔ mek dis tin a little bit disattractive to pipul, eh? Lɛ dɛn no se we yu go na fɔ basically sacrifice fɔ wok fɔ di kɔntri. Wi go si udat go de rɔn fɔ go palimɛnt, udat, bikɔs we yu go de, we yu no se, a nɔto fɔ go enrich yusɛf, dis na fɔ go wok fɔ di pipul, eh? Yu go du di rayt tin. Yu no, sɔm ɔf dɛn de we dɛn gɛt tu, tri vehicles, dɛn de put am into biznɛs. Dɛn wi kɔntinyu fɔ pe fɔ dɛn vehicle dɛn de. Yu no, put gas insay it, yu no, yu gɛt fɔ go garaj, yu no, yu de pe di drayva. What is this? Yu no? I mean, we a de luk at di deficit, to be honest, na smɔl chicken change dɔŋ de, yu no. We a bin de na Wells Fargo, quarter profit, it's the minimum, na dɛn 3 billion. Yu no, so, ɛn wi de se dis ol tin fɔ a whole country. I mean, man, mismanagement, de rili push wi to, yu no, we yu luk at all these resources and everything, and it seems like wi gɛt fɔ ɛnd ɔp fɔ lan frɔm wetin di military dɛn de du naw. Na dis French Africa countries we dɛn dɔn tek ova, we dɛn dɔn bigin put dɛn fut dɔŋ ɔn tin dɛn we rili nid fɔ de na yu kɔntri. Tin dɛn we pipul dɛn rili nid fɔ pe fɔ bifo dɛn de kɔntinyu fɔ swindle am out of the country. Yu no, a tink na las ia export in minerals, we a tink somewhere closer to a billion, 900 and something, ɛn wi gɛt less than 25 million frɔm dat. Hey, wich kayn biznɛs na dɔŋ de? Udat go du da kayn ɔf biznɛs? Yu no, di pipul dɛn we dɛn de ɛmplɔy, dɛn de trit dɛn di wɔs, yu no, and yet wi kɔntinyu fɔ de na di bak all over the place. Yu no, if dɛn pipul ya nɔ kam togɛda ɛn bigin fɔ manej wetin wit di smɔl resources we wi gɛt, si we dɛn de go helter-skelter rayt naw, worried about aw dɛn go manej fɔ gɛt dis 400 million. Yu no, bikɔs di smɔl we wi gɛt, wi nɔ de tray fɔ manej am lɛk aw da man bin se. Yu no, if yu no se yu onli gɛt 500, aw yu go tek lod we i pas 1,000? Yu no, wi nid fɔ bigin manej di smɔl resources we wi gɛt, kɔt plesis. Dɛn nɔ de du no sakrifays. Yu no, luk wetin palimɛnt du, we dɛn wan klos las ia. Dɛn gi dɛnsɛf $50,000 per year, ivin if yu nɔ de. Yu no, a nɔ no if da wan dɔn kik in, bɔt just imagine that. Just imagine that. Pipul dɛn we dɛn dɔn lɛf wi naw, dɛn nɔ de du natin. Naw wi fɔ gi dɛn $50,000 fɔ wetin? Yu no, ɛn most ɔf dɛm na yɔŋ pipul dɛn. Fɔ wetin? Go wok, go du sɔm, go hustle somewhere else ɛn bigin fɔ kɔntribyut to di kɔntri. Yu no, wi nid fɔ du dat. And then the other thing, di fɔs issue we yu tɔk abawt, yu no, a nɔ no, dis gɔvmɛnt dɛn de ɛnkɔrej dis prɔblɛm so much. I mean, at least maybe i bin de apin bifo. A nɔ bin tu aware of that. Bɔt we a dɔn bi victim of dis kayn biznɛs we de apin naw, yu no, di gɔvmɛnt nɔ de protɛkt Sierra Leoneans at ɔl, yu no. Ɛn a biliv se na di sem issues we de apin, we dɛn grap, dɛn se dɛn de investigate dis patikyula grup, wetin di mɔni we dɛn dɔn tek frɔm pipul dɛn. Ɛn dɛn dɛn drag am, drag am, bay di tɛm yu de no, o, wi dɔn push am to CID. Wɛn las yu push, especially anti-corruption? Wɛn las yu push issues to CID? Na una de bost se una dɔn kɔlɛkt dis kayn ɔf mɔni, una dɔn kɔlɛkt dis tayp ɔf mɔni frɔm pipul we una fɛn ɔt se dɛn gilti fɔ stealing from the country. Naw yu gɛt a kɔmpani we foreigners dɛn de kam, dɛn kam lay to pipul ɛn dig insay pipul dɛn resources, ɛn una kech dɛn, yu no, ɛn dɛn leta ɔn, una jɔs lɛf dɛn sɔfa, ɛvritin day. Aw yu go kam tɛl wi se yu nɔto pat ɔf di stilin we de go ɔn? Sote yu dɔn go tek yu yon kɔt de. Naw, oke, a dɔn push di kes to CID. And it seems like dɛn ɔl no di langwej we dɛn de spik in terms of dɛn tin dɛn de go to CID, and that's it. Di fɔrina dɔn disapia, ɔ wi nɔ de ivin yɛri ɛnitin abawt am. Dɛn nɔ de ivin gi akawnt to pipul we dɛn ɔlrɛdi dɔn gi dɛn ɔl di infɔmeshɔn ɔf pipul we dɛn dɔn pour mɔni into an organization we na lay dɛn lay to pipul. Dɛn dɔn investigate ɛvritin. Dɛn kam awt, dɛn se, "Yɛs, wi dɔn fɛn ɔt na so so tin, so so tin." Yet, and at the beginning, dɛn de tɛl wi se mɔni de na di akawnt. And all of a sudden, ɛvritin dɔn go kwayɛt. Ɛn dɛn yu se yu de fɛt kɔrɔpshɔn, yu no. So na in mek yu nɔ de ful pipul dɛn. Bikɔs if yu want fɔ di kɔrɔpshɔn we yu de fɛt na jɔs fɔ fɛn we fɔ lɛ yu de na pawa, bikɔs na so a si am. Wɛn yu prɛs di ɔpozishɔn so dat dɛn go go na di kɔna so dat yu go kɔntinyu to ol ɔn to pawa. Bɔt di tin dɛn we de afɛkt pipul dɛn, wi ɔl de si am, i de apin. Una nɔ de tray fɔ takul am. If una nɔ chenj dis biheviɔ, aw di kɔntri go go bifo? Na di po pipul dɛn nɔmɔ go kɔntinyu fɔ sɔfa. Yu no, sɔm ɔf wi we de tɔk naw, lɛk aw dɛn se, yu no, Gɔd dɔn mek di difrɛns fɔ wi. If wi nɔ wan go na Sierra Leone egen, wi go stil manej na ya ɛn sɔvayv. Yu no, rayt naw, a nɔ de wɔri abawt wetin fɔ it. But tell me, 80% to 90% of Sierra Leoneans dɛn de rayt naw we dɛn de wɔri on a daily basis wetin fɔ it. Dat nɔto prɔblɛm fɔ wi o. So wɛn wi de tɔk na ya, na fɔ lɔ wi, na bikɔs wi kɔnsan fɔ wi pipul dɛn wi gɛt lɔv fɔ pipul dɛn. If una dɔn gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ de in chaj, fɔ chenj tin dɛn fɔ wi pipul dɛn, pliz, una du am. If una nɔ du am, ɛvritin gɛt consequences. Ɛvritin gɛt consequences. Dɛn dɔn gi yu di ɔpɔtyuniti fɔ lɛ chenj sɔm tin dɛn we go chenj yu kɔmpin Sierra Leoneans dɛn layf, ɛn yu de push am difrɛn we, yu de yuz am difrɛn we, ɛn we dɛn want fɔ tɔk, yu de drɔp ama pan pipul dɛn, yu de fɛn ɔl kayn we fɔ prɛs pipul dɛn. Tɛm go kam, yu go rip wetin yu de sow. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yeah. A want fɔ se tɛnks to ɔl di panɛlist dɛn. Lɛ wi si, tu kɔl. A nɔ bin opin di fon layn, bɔt lɛ wi si if ɛnibɔdi gɛt sɔntin fɔ ad. Tu kɔl. Di fɔs tu, Lucky Dip, ɔ wi lɛf ɛvritin fɔ Satide. Jackson Jackson se, "Triple A, a wan klia motoka, 2010." Na 2010 mɔdɛl ɔ na di ia 2010? We dɛn tɛl yu se 40 milyɔn. Us ia da wan de? Ɔrayt. Yɛs, Batunga, yu gɛt 3 minit. Yɛs, Wi ɛva wɔnda way pipul dɛn ɔlwez gɛt di sɔlushɔn to di prɔblɛm dɛn na dis kɔntri ya, bɔt we dɛn kam na pawa, i sim lɛk dɛn de fɔgɛt ɔl di prɔblɛm dɛn? Mebi na tin we wi fɔ du a case study on. Una dɛn bukman dɛn, mebi na fɔ sidɔm togɛda ɛn se, we pipul dɛn de ɔpozishɔn, ɔ dɛn nɔ kam na pawa yet, dɛn gɛt ɔl di sɔlushɔn ɛn dɛn de se, e, dis kɔntri ya, i izi fɔ fiks. Na fɔ tɔn ɔf dis layt ya, yu du dis wan, dɛn ɔl di prɔblɛm dɛn go fiks. Bɔt we yu si dɛn kam na pawa, natin nɔ de chenj. For the past 60 years, di prɛsidɛnt, i tɔk on the wage bill, i kampen on that. These people are spending like drunken sailors. Oke, so aw i de go naw? Aw makit? Dɛn dez ya, de bifo yɛstade. Nɔ, na yɛstade. A de na Lumley, di First Lady de pas. Di First Lady gɛt 18 motoka dɛn in kɔnvɔy. Dɛn big, big, big Prado dɛn, big, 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 big Prado. We a bin gɛt wan bifo. We yu put 1 lita de, na ɔmɔs mayl yu de gɛt? 6 mayl. 1 lita, 6 mayl. So ɔmɔs dat na jɔs a First Lady. Oke, so yu go sidɔm, yu se, udat fɔ vɛt? Udat fɔ du dis ovasayd ya fɔ di pipul dɛn? Na palimɛnt. Na dis ya we sɛt pipul dɛn. Nɔto Maada Bio na wi prɔblɛm. Wi sista Sylvia Blyden bin se sɔntin we pipul dɛn de ala ala. I se ɔl wi nid na dis kɔntri na gud ɔpozishɔn. If wi gɛt gud ɔpozishɔn, dis kɔntri ya go fiks. Wi nɔ go gɛt palimɛnt we prɛsidɛnt se, a de kam opin anɔda ministri. Oke, bɔsman, bring di minista nɔmɔ, wi go apruv am. Na dis kɔntri a si nɔ wan de sɛn pɔsin bak de se, oke, dis, i nɔ fit fɔ bi minista, ɔ i nɔ fit dis pozishɔn ya. Na dis kɔntri nɔmɔ i de apin. I nɔ de apin na dɛn big kɔntri dɛn o. Bɔt wi kin lɛk fɔ kɔmpia wisɛf. We wan smɔl bad tin apin na Amɛrika, wi go se, ivin Amɛrika sɛf, na so. Oke, a de wach DSTV jɔs naw. Udat a si? In mugshot ɔf fɔma prɛsidɛnt. Way in mugshot de? Way dɛn arɛst am tide? Dɛn fingaprint am jɔs lɛk ɛni ɔda kriminal. Dɛn gi am jelman nɔmba. Yu no way? Bikɔs i gɛt sistɛm na aw i de wok. Sɔntin de na Amɛrika we dɛn de kɔl separation of power, we i nɔ de na ya. Wi yon sistɛm na ya, i nɔ de wok. If Donald Trump bin gɛt sɔmbɔdi lɛk Mohamed Konneh, na in fɔ bin dɔn stil bi prɛsidɛnt. Bɔt tide nɔmɔ wi de tɔk bɔt, o, di Maada Bio, Maada Bio, wage bill. Oke, usay palimɛnt de we fɔ se, oke, first of all, way wi First Lady gɛt kɔnvɔy? Way? Way minista dɛn gɛt kɔnvɔy? Yu de si minista dɛn gɛt tu, tri motoka dɛn biɛn dɛn. Dɛn de rɔn ɔp ɛn dɔŋ. Nɔbɔdi nɔ gɛt ɛnitin fɔ se, o, mi man, yu no, una nɔ fɔ du dis. Palimɛnt de mek tin fɔ dɛnsɛf naw. Brɔda Umar de se if dɛn nɔ de slip na nɛt. Ɔf kɔs dɛn de slip na nɛt. Pɔsin dɔn ɛva o yu mɔni, yu go aks am fɔ yu mɔni, we in de vɛks pan yu pas yu we gɛt yu mɔni. Wɛl, na so dɛn de fil. Dɛn fil entitled. Wetin man kɔl entitlement. Se mi na minista. A nɔ fɔ sɔfa. Dis kɔntri nɔ de chenj. Na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se. All right, thank you. Ɛn padi man, a stil de tɔk fɔ dis tɛm o, dis tɛm. Bɔt yu de si, wi de tray o. Na so wi de push am de kam smɔl smɔl. Yɛs, yɛs, yeah, wɛl, a jɔs bin ste ɔp jɔs fɔ, oke, thank you, sir. Ɔrayt. Ɔrayt, na in dat. Na Gbatunga frɔm Salone. Mebi na di tɛm we di First Lady bin de go fɔ go tek bot. So na in mek di kɔnvɔy bɔku. Yu no se i nɔ de tɔŋ rayt naw. Ɔntil na da tɛm de Gbatunga si am. We i de fil se na yɛstade, de bifo yɛstade. Nɔ, mebi na di tɛm we i de go fɔ go tek bot fɔ krɔs. Yɛs, Ahmed, yu gɛt 3 minit, sa. Yes, brother. Thank you very much, Triple. Thanks to the analysts dɛn and other contributors dɛn. Yu no, brɔda, ɔl di analysts dɛn fɔlo ɔp, ɛn, yu no, tru. Yu si, sɔmtɛm we wi luk at Sierra Leone ɛn wi rank, let's take a look at Sierra Leone and other poor countries, underdeveloping countries lɛk wi, yu de si se wi de biɛn. Bɔt sɔm ɔf dɛn rich dɛn ya, yu no, dɛn de riflɛkt ɔntil we dis gɔvmɛnt kɔmɔt na pawa, dɛn wi de tɛm fɔ si ɛvritin. In the first place, we dis Bio administreshɔn kam na pawa, dɛn se dɛn kam takul kɔrɔpshɔn ɛn dɛn de fɔ tray fɔ gɛt ɔl ɔf di mɔni we di priviɔs gɔvmɛnt bin dɔn stil, ɛn so dat dɛn go gi wi an ultra modern, yu no, ɔspitul. Dat na wetin dɛn prɔmis wi. MRI scan and other basic tin dɛn, yu no, which wi nɔ ebul, dɛn nɔ ebul achiv dat atɔl. Wetin wi si is dɛn de haul lots of money from Sierra Leone to outside in the UK, and mostly in the UK. Dɛn gɛt dɛn financial institutions dɛn ya we dɛn no ɔf. Ɔlso se, so a sɔprayz we di Bank of Salone de rid bɔt dis Fix Group or whatever, Flexi Group. Yu no, dis na dɛn kriet dɛn grup ya nɔ bin de ɛgzist bifo. Na dɛn kriet dɛn tin ya fɔ mek dɛn de haul mɔni. If yu fala di Africanist Press, yu fɛn ɔt dat most, luk at di kɔrɔpshɔn, wetin de rivil, di mɔni ɛgzaktli wetin de rivil frɔm di First Lady, frɔm di prɛsidɛnt, ɔl ɔf dis ɔganayzeshɔn we dɛn sɛt ɔp so Hands Off Our Girls ɛn dis, na jɔs a we fɔ mek mɔni, yu no, bikɔs dɛn inklud dɛnsɛf de, yu no, as a gɔvmɛnt. Dɛn inklud dɛnsɛf to fɔm an NGO, dɛn fɔ mek dɛn mek mɔni, dɛn gɛt funding, donors dɛn, so dat we dɛn gɛt mɔni, dɛn de haul da mɔni de to da NGO de, so pipul nɔ de no. Na di sem tin Jammeh bin de du na Gambia. I gɛt wetin kɔl Jammeh Foundation for Peace. Na a fawndeshɔn, ɔl da philanthropist dɛn, so i de sikyɔ mɔni. Na in mek i bin gɛt mɔni, i rich. I sikyɔ mɔni tru, i de ayd tru di fawndeshɔn. So na dɛn tin ya, most ɔf di diktetɔ dɛn, na di ɔda gɔvmɛnt dɛn usay di, yu no, di kɔrɔpshɔn de. Na dɛn tin dɛn de du. Dɛn de sɛt ɔp di ɔganayzeshɔn dɛn, na dɛn de ayd. So dɛn wan tif mɔni, dɛn de yuz dɛn financial institutions dɛn ya fɔ mek dɛn haul mɔni frɔm dɛn kɔntri to awtsayd di wɔl. Na dis de apin. Bɔt wi sɔprayz bikɔs nɔto so dɛn pipul ya dɛn bin prɔmis wi. Dɛn se di Ernest Koroma rijim bin so kɔrɔpt, ɛn dɛn de ret dɛnsɛf vɛri ay fɔ se dɛn de takul kɔrɔpshɔn. Bɔt i nɔ de riflɛkt. Yu no, at the end of the day, dɛn de se there is war in Ukraine and, but look at Ukraine and GDP. Yu si, jɔs chɛk. Dɛn de pan wa, dɛn de fɛt ɛvri de, but they are still better off. There is light and they live a better life than pas wi. Yu si, so, yu no, it's not a surprise. Yu no, wi nɔ de du mɔch. Bikɔs if yu luk at di wage bil, luk at di ministri dɛn nɔmɔ. Jɔs luk at di pas gɔvmɛnt, di ministri dɛn we dɛn kam ɔp nyuli. Ɛn luk at di convoy. Luk at ɔl ɔf dɛn tin, dɛn pipul dɛn. Na pe yu de pe dɛn ay mɔni. Si, ɔda sɛktɔ dɛn de lak. So imajin tide, if dɛn se dɛn want fɔ bil Sierra Leone, fɔ fid Sierra Leone, we dɛn nɔ gɛt inɔf fɔ mek dɛn sɔsten di ɔdinari fama dɛn, aw dat go bi pɔsibul? Aw yu go gro wit di GDP? Ɛn kɔrɔpshɔn rampant ɛvriwia. In di skul, yu no, na di tɛm dis we a si studɛnt dɛn de pe, we dɛn go tek WASSCE ɛgzam, dɛn de gɛt rizɔlt. Dɛn de pe mɔni. Dis wi si am. Wi, yu no, wi gɛt pipul dɛn we wi ɔl de wok na di tichin fild. I de apin. So kɔrɔpshɔn de ɛvriwia. Yu no, di polis, di judiciary, ɛvriwia i rampant. Yu si, we kɔntri wan gro, na kɔrɔpshɔn fɔ kɔt dɔŋ. Na dat mek way if yu si dɛn de bay dis Qatar. Qatar na a smɔl kɔntri, abawt 2.5 miliɔn ɔf dɛn, dɛn jɔs lɛk a similar, yu no, pɔpyuleshɔn wit Gambia. Na smɔl kɔntri we within di de arawnd ɔ ɛvriwia. Bɔt luk aw dɛn divɛlɔp, vɛri divɛlɔp, bikɔs yu no dis, a nɔ dinay kɔrɔpshɔn we dɛn du, bɔt i ad. So dɛn mek am na a pɔnishmɛnt, a severe pɔnishmɛnt. Yu luk at dɛn Singapore, dɛn Qatar, na dat mek dɛn divɛlɔp. Sierra Leone fɔ du so, bɔt ivin so di MP we dɛn de apruv bɔjɛt dɛn, dɛn de brayb de. So imajin dat. Yu si, so na a difikɔlt tɛm. So pipul wi gɛt fɔ bikɔm very, very aware of all of these things. The corrupt system now is rampant ɛn i de put wi dɔŋ. Di kɔmɔn man de kɔntinyu fɔ sɔfa. Pipul dɛn de we gɛt smɔl ɔfisis, bɔt yu gɛt yuj mɔni, dɛn de tek a yuj brayb. Dat brayb mɔni nɔ de go to gɔvmɛnt. Ɛn dɛn de ol am to dɛnsɛf. So yu de si man de drayv big motoka. Di po ticha nɔ de gɛt natin. Yu si? So na dɛn tin dɛn ya we dis gɔvmɛnt bin prɔmis wi se dɛn de tray fɔ takul dɔŋ. But that's not the case. We see that, you know, things become more tough. Mɔni, dɛn de ol mɔni frɔm Sierra Leone, poor country, to outside. Dɛn de employ, you know, a public relation officer across the world so that dɛn go launder the image. And that's the it's on. So dɛn dɔn tek a lot of money and then the country is drained. There is no money. That is why wi si ɔl dɛn difficulties dɛn aw dɛn apin tide. So wi luk at di trend frɔm we dɛn kɔmɔt ɛn usay dɛn de naw. So nɔto surprise thing at all, mi brɔda. Anyway, thank you very much. Thank you for the analysis. Ɛn a want fɔ se gud to all the team down there and to the work we dɛn de du. Thank you, mi brɔda. Thank you. Thank you very much, Ahmed. Wi want fɔ se thanks to ɛvribɔdi we kam ɛn tek pat fɔ di program tide. Wi go de bak tumara. Ɛn na di bɔjɛt, wi op se gɔvmɛnt go du di rayt tin. Rationalize, rationalize, rationalize. Spend with sense, not spend like a drunken sailor. Na di wɔd dat o. Blant tek first class, business class. Wɛl, wi de gi yu ikɔnɔmi. If yu wan ful ɔp am, yu kin ful ɔp am. Tink se yu so used to dat yu nɔ go ebul, dɛn ful ɔp am. Palava nɔ de de. Te wi mit bak tumara, Triple A se tata.